Oh jemine! Ich bin 4 Sekunden zu spät! Moment mal, hab ich do schon richtig eingestellt? Wieso seh ich mich net? Wieso seh ich mich net? Wieso seh ich mich net? Wieso geht denn schon wieder nix, ey? Warum schon wieder nix geht? Der Timmy Boy is gegangen. Heit is er da. Heit is er überpünktlich. Dafür bin ich net spät. So schaut's aus. Timmy Boy, Popomann, kriegst du dir daheim. Rest vom Saufen hab ich! Oh, ich hab was Besseres heit. Heit hab ich was anderes. Das haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Achtung. Hab ich! Oh, ich hab dermaßen viel Durst. Ich weiß nicht, warum ich mir das aufgehoben hab bis zum Stream. Ich verdirb schon seit einer Stunde, glaub ich. Moment. Es ist einfach immer noch das köstlichste Getränk, das es gibt. Und ich mag nix anderes hören. So, machen wir's aber mal richtig. Hab ich! Ich bin's, Birger, hab ich die Ehr, Micha schon wieder, 20 Uhr. Zeit zum Umeinanderrätseln. Crushed in Time sind wir heit, hat's geheißen. Elementar, mein lieber Watson, ich bin gespannt. Skandalchef, was da los, zefix? Was für Skandal? 4 Sekunden langt. Für was? That's what she said. Kriegst mir jetzt mal einen Haufen, damit nichts passiert. Heit machen wir einen ganz einen gemütlichen. Hey, ab morgen soll es über 33 Grad haben. Das ist alles, was ich weiß. Heit haben wir Gott sei Dank noch verschont geblieben vom Arschwasser. Ich hoff, dass bis Montag wieder gar ist. Weil ab dann geht die Höllenqual da herin und jeden Montag und Mittwoch hat's da herin 45 Grad und ich schwitz mir mein Arschloch weg. So. Vielleicht haben wir ein bisschen zu viel schnell einglittert, weiß ich nicht, wie es ist. Habe die Ehre an den Adina, die Sapse, den Riese Mike, die Steffi, den Proxy, den Patrick, den Too Much Menschen, der Sapse einfach nochmal, weil es der Name steht, an den Harlekin, an den Löwensepp, an die Anuta, an den Herrn Zisselsberger, an den Adina, an den Handstein an die Leuchtrauschkugel, an den Mister Black, mach ich nicht mehr. Ich muss die ganze Zeit koppen, Kruzifix haben wir noch nie da. Ist das eine größere Dose oder bloß eine andere Form? Nein, das sind diese Behindi-Dosen, die schmalen, dünnen. Die dicken, kleinen, klassischen, die wir aus unserer Jugend noch kennen, die gibt's leider nicht mehr. Die gibt's leider nicht mehr. Die hab ich am Anfang vor, weiß ich nicht, wie lang bestellen wir den Schund jetzt, so seit 3 Jahren, glaub ich. Vor 3 oder 4 Jahren, ich weiß es nicht mehr. Da hab ich noch am Anfang noch die kleinen dicken gekriegt. Und jetzt kommen die dünnen. Da schmeckt's auch anders. Da schmeckt's nicht so gut. Das sag ich dir, das ist wie bei den Glasflaschen und so weiter. Und aus irgendeinem Grund, ich weiß nicht, ob noch jemand Dr. Pepper sauft, außer ich, war das schon immer so, dass wenn du die Dosen 5 Minuten, nicht einmal, 5 Minuten offen lässt und nicht aussaufst, dass das dermaßen schnell ausraucht, dass danach dann einfach nach Pisse schmeckt. Sprudelloser Pisse. Aber bei mir gibt's noch die alten Dosen. Ja, bei uns im Geschäft zum Kaufen gibt's auch die alten Dosen. Aber ich bin ja nicht vollgasnarrisch und zahl 1,20 Euro für scheiß Dosen. Die sind ja nicht ganz dicht. Da geht der schlaue Birger von Welt, der geht her, der loggt sich beim Polen meines Vertrauens ein und kauft einmal drei Paletten Polendosen. Weil da ist erstens kein Pfand drauf und zweitens kostet eine bloß 80 Cent. So sieht's nämlich aus. Lünzep, habe die Ehre, Birger, ist ein schöner Stream, außer Bier, Arschwasser. Ich weiß jetzt nicht, was von beiden das trinkst, aber ich hoffe, das Erstere, lass es dir schmecken. Merci dir. Too Much Menschen, merci für 3 Monate. Oh, der Chef, bin gespannt, ob das an einen anderen Teil rankommt. Das wird schwierig. Ich sag's, wie es ist, da haben sie sich selber die Messlatte auch so, sonst wohin gehoben. Timmy Boy, merci für den Euro, die hab ich schon, die hab ich schon. Gut, so geht's auch. Dr. Pepper. Trottel. Dr. Pepper, 80 Cent beim Globus letzte Woche im Angebot. Ja, ja, im Angebot. Ich mag aber halt jetzt einen Dr. Pepper und nicht, wenn er im Angebot ist. Verstehst? Außerdem seh ich nicht ein, dass ich zwei, diesmal sind's nur 71 Dosen, einzeln irgendwo in einem Geschäft kauf und dann wieder zurückbring. So einen totalen Fehlschlag. Ja, so einen totalen. Ich kauf über die PET-Flasche, kauf's aber eher selten. In der Flasche hab ich's noch nie gekauft. In der Flasche hab ich's noch nie gekauft. Dani, merci für 8 Monate. Man of Mayhem, merci für 7 Monate. Guten Abend, Mister Birger. Ich wünsche einen schönen Stream. Grüße aus Österreich. Woher aber auch sonst. Man of Mayhem, merci dir. Schöne Grüße zurück. Birger, schau, plus nebenbei WM, plus Chips, plus Moser Liesel. Gibt nichts Besseres. Doch, Schichtfleisch fehlt noch daneben. Oder Ripperl. Oder Moink Balls. Oder Pulled Pork. Irgend sowas. Irgendwas, was auf dem Grill rumsteht. Schweinswürstel taten's auch. Gibt's Dr. Pepper Sirup nicht auch für den Soda-Stream? Das ist eine gute Frage, das weiß ich nicht. Tät mich aber nicht wundern. Da hat der Nobel Schröder, Dr. Pepper, pfui Teufel, bist du ahnungsloser. Bist du ahnungsloser. Aus der Flasche schmeckt's auch nicht. Dr. Pepper, weiß ich nicht. Aus der Plastikflasche schmeckt eigentlich nix. Da schmeckt auch kein normales Coca-Cola nicht. Direkt aus der Flasche. Chinas Eus im Urlaub drei Dog hintereinander Birger schauen. Hob gestan und heit de Medicine Streams noch geut und Visage o gefangen. Schene Griaß heit vo da Terrasse. Schöne Grüße auf die Terrasse. Ich wünsche dir viel Spaß und Unterhaltungswert mit die mittlerweile echt alten Streams. Mein 50-monatiges Nix geschrieben, hob, du host in Österreich, was? Du nit mol mehr a Halve aus. Schene Griaß aus da Steiermark. Jetzt Moment mal. So, weil ich letztens bei meinem 50-monatiges Nix geschrieben hab, da host, in Österreich geht sich da nicht mal mehr a Halve aus. Was für 5 Euro? Also in Minga dad ich das bei uns aa unterschreiben, aber a Halbi kostet bei uns noch nicht 5 Euro. Also wenn du für a Halbi Bier 5 Euro zahlst, ich sag jetzt mal, in einem normalen Wirtshaus oder irgendwo eigentlich, tut sie fix! 30er Zefix, neie Postleitzahl, OMG LG an Basti Rolli. Was verzeihst mir? Den andern Sauhaufer, Hashtag Vollsuff-Wochenend, Bierkrüge. Fritz, merci für den Fünfer. Urlaub jetzt 2 Wochen, heit 30er Zefix, immer diese subtilen Hinweise zum Geburtstag. Was tust du jetzt, wenn ich da einfach nicht gratulier? Das einfach überles. So, und das als Baumenü behandelt. Fritz, merci, alles Gute. Nei, nei, nei Postleitzahl, oh mein Gott, das verzeihst mir, Alter. Soll ich dir sagen? Soll ich dir sagen? Luna, merci für den Zwickel! Und weil's nicht genug ist, Schluss! Ich werd fort Sachen nimmer erwähnen. Selber schuld. Schluss aus! Pfui Teufel! Schluss damit. Mila Mause! Merci für, oh, schau hin. 69 Monat. Nice. Servus, Birger! Du, ich dad mir was wünschen von dir. Ja, Kind, kannst haben. Kannst mir a Geburtstagströte schenken? Bin gestern 34 geworden. Oh, ich hab voll was Besseres, Alter. Geht aa für den Fritz. Achtung. Jetzt kommt ja wieder einer! Marcel, die Scheiße, wo ich jetzt keiner sagen! Ruhe! Danke, Sprengi, war nie einfacher Content zu createn. So, passt schon wieder. Muss gegangen. Kruzifix nochmal. Marcel, habe die Ehre zurück. Merci für 23 Monate. Herr Ockmanik, habe die Ehre mitenanner. Glückwunsch unsere Nachbarn zum Sieg über Jordanien. Wir sehen uns im Finale. Ja. Ich find das so geil, ich find das so geil, dass sie alle den ganzen Tag einen drauf wichsen, dass wir 7:1 gegen scheiß Curaçao gewonnen haben. Hallo? Bis vor 4 Tagen hat erstens drei Viertel aller WM-Zuschauer dieses Wort Curaçao, inklusive mir übrigens, nicht mal aussprechen können. Zweitens möchte ich behaupten, dass nach wie vor 90 % der sogenannten Fußballfans auf der Weltkarte Curaçao überhaupt nicht einmal deuten können. Hab ich übrigens auch nicht können, bis ich nachgeschaut hab. Drittens, von den 11 Spielern in Curaçao ist einer in Curaçao geboren, alle anderen in Holland. Und wir wichsen uns jetzt da einen drauf, dass wir gegen ein Land verloren haben, das 10-mal größer ist wie Landau. You fucking serious? Weißt, wenn ich Brasilien 7:1 totschieß, totschieße, dann kann ich sagen, ja, jetzt gehen wir wichsen. Jetzt gehen wir Gruppen wichsen und schleudern wir alle auf den Ball drauf, weil das war Leistung. Aber Curaçao! Jetzt darfst du mal aufhören! Oh, die Deutschen sind in Hochform und keine Ahnung, halt doch dein Maul! Da haben wir wieder beim klassischen SV Ganacker, den kann ich einstellen. Himmelsackelzement! Jetzt warte mal, warte mal. Ich weiß gar nicht, wie Österreich überhaupt gespielt hat. Österreich, Jordanien. 3:1 gegen Jordanien gewonnen. Wie viele Einwohner hat Jordanien? Jordanien. Ich meine, Jordanien ist ja bekannt für seine Fußballmacht, das ist ja klar. Schmaler Grat zwischen Atom- und Fußballmacht. Einwohner 11,5 Millionen. Ja, was tut man in Jordanien auch anders als Fußball spielen? Ich bin mir sicher, das ist eine Talentschmiede, die sucht seinesgleichen. Ich find's halt, also ganz ehrlich, der ganze WM-Scheiß hat mich eigentlich immer nur interessiert, weil's halt da, sicherlich geht's grundlegend bei der WM nur um Geld, das ist mir schon klar, aber keine Mannschaft, keine Nationalmannschaft, die mehr Geld hat als die andere. Weil a Kumpel vorm Spiel gesagt hat, des wird a 7:1. Ich hab gesagt, es wird a 14:0. Alles unter 14:0 ist a Frechheit. Sag ich, hab ich 14 Tore gesehen? Nein, war Frechheit. Du so, merci. So, wo waren wir jetzt? Hast du mich wieder unterbrochen? Mache tut sich fix! Wo hammer jetzt? Sehr nice. Irgendwas sollt ma spielen. Ich dät mich jetzt aber gern über die WM auslassen. Das Einzige, warum's mich interessiert hat, Geld, hier jetzt halt. Weil die Nationalmannschaft, da kann die eine ja e Quantrillion auf ihrem Konto haben und die andere 5 Euro. Und trotzdem können die mit 5 Euro gegen die mit einer Quintillion gewinnen. So, hat mich interessiert. Was tut ma jetzt? Wie viel WM-Teams gibt's jetzt? WM-Teams Anzahl 2026. Zuerst waren's 32, jetzt muss ma erhöhen auf 48. Ich frag mich, warum. Damit so Kackmannschaften wie Curaçao, Jordanien, so eine Scheiße. Sag selber! Der letzte Funken an Fußballinteresse auch noch aus mir rausgepresst wird, dass ich mir denk, oh Gott, das ist so eine geistige Behindertenveranstaltung, ich krieg's Kotzen. Ich krieg's Kotzen. Brauchst die ersten 4 Wochen brauchst du überhaupt nicht anschauen. Was soll das? Haiti spielt auch mit, ich hab keine Ahnung. Da Kap Verde. Spanier haben, glaub ich, 0:0 gegen Kap Verde gespielt, oder? Gibt's in Kap Verde überhaupt Fußbälle? Aus Leder, die net aus Steiner sind? Wo is Kap Verde, Alter? Was? Hör mir auf, spiel mal Crashed in Time. Kannst du schon wieder, kannst du schon wieder! Cap werde ich nie bekommen. Bist du Mitglied beim SV Ganacker? Seit diesem Jahr nicht mehr. Anfang des Jahres hab ich endlich einmal angerufen und gesagt: Alter, kennst du mich überhaupt noch? 20 Jahre war ich Mitglied beim SV Ganacker. Und ein halbes Jahr hab ich gespielt. Klasse Leistung, Bär, klasse Leistung. So, wieso ist das da nicht angesteckt, das versteh ich nicht. So. Wulfric, haut drin zusammen! Wie schafft man es, dass Kerzen länger halten? Indem man sie nicht anzündet. Der Fotz, du Trottel. Oh, ich muss umschalten, das Spiel geht instant los. Ah! Ja, wieso bin ich auf der Seite hinten? Was ist denn das wieder für Chaos? Warte mal. Halt, stopp. Miau! So, und jetzt stellen wir uns da her und tun so, als wär nix gewesen. Weiter geht's. That's not possible. How could this happen? No idea, but everyone has the same character bug. One of the NPCs seems to have completely disappeared from the game. And here it comes, folks. What? Review bombing. Entschuldigung, ich schau nur in die falsche Richtung. Ah. Miau! So, geht, oder? Reviews have just turned ultra negative. No way! Oh, this is all pretty weird, though. But we followed the production schedule down to the last post-it. Wir brauchen deutsche Untertitel, weil drei Viertel wieder nix versteht. Just find out what the problem is. And bring back the QA team. Please, somebody do something! Stretch to start? Kann man das auch stretchen? Was, wenn der Start schon wieder intelligenter ist wie 90 Prozent von allem. Alles klar, ich weiß, wie's geht. Lerne, wie man nur mit nur einer Aktion spielt. Haben wir Achievement gekriegt. Ja, aber also, da kommt jetzt, pass auf, gut, dass ich Englisch kann. Ich normalerweise auch ein bissel. Es wird bloß schwierig, wenn ich zwei Sachen gleichzeitig aufpassen muss, dann muss man da wirklich. Man kann nicht einfach klicken, man muss halt einfach wirklich ziehen. Hohe Qualität? Ja, die nehmen wir. Hohe Qualität, wir gehen wieder zurück. So. Oh Gott, jetzt gewohn ich mir wieder an, dass man Elemente im Spiel nicht anklickt, sondern rumzieht. Wie viele Schiffe wird mir das in Eve kosten? Hm? Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir spielen heute Crushed in Time. Das ist das Nachfolgespiel zu There Is No Game. There Is No Game war eine dermaßen Überraschung, ein dermaßen amüsantes und vor Ideen und Anspielungen und Easter Eggs strotzendes Spiel, das mich wirklich überrascht hat, und das is bei euch gut angekommen und ich hab viel, viel Bock gehabt. Is fast ein wenig schade, dass mir solche Spiele nur im Sommer über draufkommen. Ich erwarte hier ein Adventure. Ihr kennt's mitroden. Ich kann mitroden. Wer das Spiel schon kennt, wer das Spiel schon kennt, bitte net, mach das, mach das. Ja, weil das is ja langweilig. Aber alle, die das Spiel noch net kennen, ihr kennt's mitraten, was ihr wollt. Ey, probier das, probier das, probier das. Weil solche Spiele meistens net ganz einfach sind. Vor allem, wenn ein Entwickler dahinter sitzt, der sich wirklich Gedanken macht. Los geht's. Abenteuer! Was da? Achso, wir haben Spielstände auch noch. Und nehmen wir doch gleich mal direkt den ersten. Prolog! Muss ich da? Was ist denn das für ein Symbol da? Weiß ich nicht. Ich zieh einfach an allem an, was da ist. Du musst ziehen! Was? Ich zieh, ey? Dieses Spiel enthält ein Hinweissystem. Na, nicht! Aktiviere die Schaltfläche Hilfe und wähle dann einen Hinweis aus, der auf dem Bildschirm. Das haben wir in Monkey Island auch schon kritisiert, aber wir nehmen einfach nicht her. Private Detective Sherlock Holmes and John Watson. Zirk mir, zirk! Ich kann nicht mehr, ich kann nicht mehr. Yes, I'm coming. Bienenhonig. Oh, are you the new postman? Hey, would you stop clinging to me? I could have done without the hugging. Aber wieso nicht? Ich möcht auch, dass mich der Postler umarmt. Huh? Everybody needs a hug. And there's no need to hammer on the door like that. Der Artstyle is halt schon wieder so geil einfach. Holmes? Ich hab so harte Day of the Tentacle Vibes. Was ist denn wieder? Warum ist er weiß umrandet? Wie geil, sein Bart nicht geschwind schon hin. Wecke Sherlock Holmes. Das haben wir doch im Trailer schon gesehen, wie die sich haut. Telefon! Telefon! Na, ist das wurscht, wo man hinzieht? Nein. So, kann man ihm. Bonk! Nice hot bath. Zeit für ein schönes Häuschen. Was tun wir da noch mit? Ah, da wird dann ein Pfeil dazu, okay. Okay, was hilft mir das? Das ist eine interessante Info. Was hilft mir das? Können wir wieder zumachen. Dieses Symbol zeigt, dass du dieses 11 o'clock in the morning. Ja, keine Zeit nicht! Dieses Symbol zeigt, dass du dieses Element an einen gewünschten Ort springen lassen kannst. Ja, mal auf den Kopf halt auf. Wake up! Bonk. Na, doch nicht. Aufs Telefon! Na, oh, leck. Oh, leck, mir gelangt's halt jetzt schon. Du musst den Türknopf außerreißen, den an die Schubladen umschießen. Jetzt kann man das wahrscheinlich aufmachen. Dann haben wir da Steckdosen, die müssen wir da in die Steckdosen. Warte, die muss ich auf die Seiten gehen ein bisschen. Die müssen wir da in die Steckdosen reinwichsen wahrscheinlich. Alles klar, alles, was ich in den ersten 60 Sekunden in diesem Spiel gesehen habe, ist innovativer als alles. Alles! Ich wiederhole, alles! Was ich die letzten 10 Jahre gesehen hab. Mehr mag ich überhaupt nicht. On your feet. Ja, aufgestanden, nix aufgestanden. So, was muss ich jetzt da? Telefon! Geil! Ja, wer kommt denn auf sowas? This teletrophone again. Teletrophone. Thank you, Mr. Meucci, for your wonderful invention that prevents honest folks from working soundly. Where was I? I can hear you, Sherlock. Öffne die Tür. Also kann man den dann wieder runterschießen. Ne? Open the door. We've got mail. Put it on the pile with the other bills. Okay, so. Watson, is that you? What the fuck is happening? Ja, mach doch die Bumsbude auf dann! I've had it with those incessant calls trying to sell me training courses. Didn't you have a spare key, Holmes? I do. It's hanging on the bookcase just behind me. But first, I must finish this exciting article about the discovery of a two-headed flying squirrel. Okay. Ich vermute, das ist eine Anspielung auf den dreiköpfigen Affen. Aber ich seh's sonst. Man kann da alles ziehen. Sherlock, I'm tired of twiddling my thumbs. You're right by the kitchen. Take this opportunity and make us some coffee. Das muss ma irgendwie in time mache dann. Wart emol. Irgendwas muss es da damit auf sich haben. Kleiner Hinweis, du musst auf das hören, was sie sagen. Ja, ja, das war mir schon klar. Schlüssel ist im Bücherregal hinten, aber wie? Wie? How? How do I get into this? Ich find, das ist sehr satisfying da. Wie haben sie denn das wieder? Da ich ja selber auch schon mal mit der Unreal Engine so ein bissel umeinander gespielt hab, ich sag bloß Wimp, aus dem leider nie was geworden ist, aber ich bin weiter gekommen, als ich das dachte. Ich weiß halt nicht, wie ich das umsetze. Das ist narrisch. Das war beim Vorgängerspiel auch schon so. Kannst du am Sofa was machen, wenn er den Hut schüttelt? Das müssen wir probieren. So, weg, weg. Okay. Schnell. About time, Holmes. Alles klar. I hope you're bringing me coffee, Watson. I brought you an envelope that the postman has just given me. Along with a hug, which was weird. Oh, the postman hugged you, did he? Interesting. I'll be collecting the mail next time. Let me see that letter, please. Sherlock, mach en Hug. That is also weird. And yet perfectly explainable. Don't tell me this is yet another inversion of the Earth's poles. No, it's probably just a draft. Go and close the front window, Watson. Ja. As you wish, Holmes. But I don't like this one bit. Gleich. Aufpassen. Kapitel 1. Gewichtige Worte, meine Damen und Herren. It's bound to come back down. Where did I put my magnifying glass? Oh, right, it's in the sideboard drawer. Hol den Brief von der Decke. Wer war das wieder? Der Fridolin! Grüß dich, Junge! Was ist denn das schon wieder? Schaut lustig aus. Spitz, weiß und drei. Also, lass uns ein bissel zurücklaufen, da erklär ich's. Das ist der Nachfolger von There Is No Game. Beziehungsweise, das ist ja ein neues Spiel. What's in this sideboard? I'll get to it eventually. Warte mal. So wechselt man Räume. Was haben wir da? Oh Gott, man kann Zeit manipulieren. Gut, Crushed in Time. So, ja, ja, oh mein Gott. Okay, was haben wir da? Ja. Wieso? Wieso? Das ist, als tät ich mir anschauen! Oh. Frühstück jeden Morgen um 8:30. Außerhalb dieser Zeiten kein Zugang zum Speiseaufzug. Alles klar, Alter. I must have slipped. It's too high. Jetzt schießen wir das Honigglasl da rein. Why is this drawer? What's in this sideboard? Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Herr Wolf, mir ist wieder 1,50 Euro geben. Kann ich das? Das war da grad drin, kann ich das wieder zurückschießen? Nein. Was soll ich mit was? Also ich mein, ich bin mir noch nicht einmal ganz sicher, was das überhaupt ist. Aber es schaut mir an, als wär's Honig. Kann man ihm irgendwie behilflich sein? Scheiß Telefon, leck mir am Arsch. Jetzt pass Obacht. What's in this sideboard? Ja, das ist dann immer eine Cutscene, da kann ich nix machen. Honig als Kleber? Ja, ja, irgend sowas hab ich auch im Kopf, aber ich krieg das da nicht so weit auf, weißt schon? Schießen wir's immer mehr auf? Nein, das hilft auch nicht. Schießen wir's mal auf die Couch auf? Nein. Nein. Why is this drawer stuck? Ah, jetzt geht das nimmer zu, wenn er da steht. Ja, noch mal ganz da hin. What's in this sideboard? Ja, da kann ich nix mache. Wenn das Ding da dra pickt, kann ich nix mache. Warum net? Jetzt mache wir's wieder zu. Klappe zuerst zu, Bild runterklappen. I'll get to it eventually. Ja, aber es hilft nix. Der bleibt net. Weißt schon. Was soll man mit dem Honigglasl da? Was hat der Honig für en Sinn? Why is this drawer stuck? Warum klemmt diese Lade? Kenne mer da net, wart einmal, kenne mer ihm beim Ziehen helfen vielleicht? Zieh. Vielleicht andere Richtung? What's in this sideboard? Los, los, los. Ja. At last. And now I understand why it was stuck. Watson, please stop storing your empty honeypots in the sideboard drawer. Thank you. This space is reserved for my detective magnifying glass. Detective Magnifying Glass. Interesting. So, was kenne mer jetzt da damit tun? Nix, ich schieß jetzt das einmal da rein. Na, funktioniert net so ganz. Entdecke neue Möglichkeiten, indem du in alle Richtungen ziehst. Ah. How could we get it down from the ceiling? Ah, jetzt pass auf, jetzt schießen mer das da rein. Dann schießen mer ihm. Na. Na. That's quite a draft we've got there. Na. So. Even if I had something sticky, I couldn't reach it. Verdammt! Jetzt pickt er erst recht da oben fest, oder? Was? Wie geil is denn gemacht, Alter? Ja, vielleicht bleibt jetzt picke. Easy going! All right, Holmes. The window's closed. Ich bin der Rätsellöser-Birger. Told you. Just as I predicted, this letter has landed. This letter has landed. On the portrait of our beloved Queen Victoria. Hoffentlich bleibt es so, hoffentlich bleibt es so. Gold-tinged glucose-adjacent substance. Die zwei Charaktere, also so simplified zeichnet, aber so gut. It's honey, Holmes. Na, der Dino hat Ahnung. Ich hab auch nur Programming gesehen. Let's see what it says. Dr. Watson, I miss you already. Signed, Emma. Emma schon wieder. This letter was for me? Oh. I'm as shocked as you are. And who is this Emma, exactly? I haven't the faintest idea, Sherlock. Well, as this letter would indicate, she seems to know you quite well. And she shares your taste for cheap honey. The address is written on the edge of the letter. It's outside London, Sherlock. Let's see who she is. Come on, Watson, it's probably spam. Besides, I haven't had my coffee yet. Holmes! Fine, fine. I shall take this opportunity to introduce you to my latest brainchild. Your latest what? Wait! Stark. Schönes Intro. Verlasse London. Dann werden wir da uns außideifeln müssen. Und deifeln wir uns da außi. Have you been tinkering with our car again, Sherlock? Watson, meet the Sherlockomotive. Sherlockomotive. A marvel of technology, equipped with a complex hydrogen carbonization system and a nitrogenous oxygenation module. Quite a sight. And this one works, right? Well, how else could I have parked it in front of our house? By discreetly pushing it last night? That's one possibility. Now, if you would be so kind as to do me the favor of getting in, Watson, we shall confirm that this marvel works properly. All right. You need to start the engine, my friend. Why me? It's your car. Oh, don't be childish. I'm already behind the wheel. I'm not going anywhere. These seats are very cozy. Geil, Alter. At last. I don't know how you did it without moving from your seat, but here we are, ready to leave. Ready to leave. Off we go. Stark. Auf ins Abenteuer! Verlasse London! Achievement! So, wo muss ich da jetzt hin? Fahrt der von selber da hin? Oder muss ich irgendwas tun? Aber es schaut nach Cutscene aus. Schöner Ladescreen. Da tüdeln wir. What's on your mind, Watson? That strange letter. I don't know any Emma. Well, anything else would be Schöner Ladescreen springen, hab ich gesagt. I don't know what awaits us at the end of this road, Sherlock, but I have a feeling this is the beginning of a wonderful adventure. Or a dreadful tragedy. Holmes! Sehr schönes Intro. I like. Un so macht ma a Tutorial un a Intro mit netten Charakteren, mit em schönen. Was is jetzt da wieder? Oh, müssen wir wieder das Logo kaputt machen. Mach's Logo kaputt! Sehr schön. Ich liebe es. Ich liebe es. Now that's something. Potzblitz! I believe it fell from the sky. Let's take a closer look, shall we? Hab ich einer das Logo jetzt aufgeworfen, oder was? It says, "Emet ni deserc." Is this Latin? Indeed. It means turn back, the road is blocked. But what could it be, Holmes? Emet ni deserc. A shop sign, obviously. In the middle of nowhere? The London tornado of 1091 was no gentle breeze, Watson. That was 800 years ago, Sherlock. Well, think of it as a vestige from the past. I'm afraid we must now head back home, my dear friend. Out of the question. I want to know who sent me this letter. I'll find a way to clear the road. This obstacle must weigh several tons, Watson. That being said, I'm curious to see how you'll handle this. Es is einfach, ich find immer noch die Idee mit dem Scheiß zum Ziehen, keine Ahnung, wie man da drauf kommt, das is fucking genius. Das is fucking genius. Na, sonst gibt's da nix. Weiter geht's. I can't see anything that could help you clear out the road. Maybe on the other side of this fence. Schofal. But this large woolly creature is in the way. I'd rather not venture near this animal. I bet it's all dusty. You know how sensitive my nostrils are, Watson. Maybe it would let us through if we fed it. Wie fed it? Füttere das Tier mit was? Mit dem Watson? Oh! This slap was preternatural. Come here, little guy. Man muss die zwei Idioten fotzen, damit's in die Richtung gängen, wo. Ah, what was that? Ja, wieso, hä? Schof? You're not gonna. Ah, wieso fangt das Brennen an? Jetzt pass auf. Futtern. Kann man die. Now, all right? Oh! Also, wir können in. Ah, da is der Baum. Was kann der Baum so? Oh, da is was, da is was, da is was. Ich hab's gefunden, ich schieß am Schof umme. Na, obi, obi. Na, umme. Na, wenn wir noch ein paar Mal. Seems like it's a bit windy today. Not enough to make an apple fall, anyway. Oh, windy. Was soll das? Müli! Merci für 14 Monate. Zefix, so vor lauter Aufregung den Stream fast verpasst. Gummi, Feierabend, drückt gleich was? Wie? Was für Aufregung? Geil, für die hab ich übersehen, merci für den Euro. 201,50 Euro. Kuh oder Sau? Älter werden is keine Leistung. Schön und geschmeidig bleiben schon. Das is auch keine Leistung. Ja, wobei, man verzichtet auf Zigaretten, Alkohol und so. Das war eine Leistung. Das lass ich durchgehen. So, ich hoff, ich hab keinen übersehen. Merci, Leute. Kuss auf die Nuss. Herr Schropp, die übersehen. Merci für 68 Monate. Wie kriegen wir den Apfel da oben? Hallo! Ich brauch Hilfe! Hilfe, Hilfe! So, jetzt gehen wir nochmal da zurück aus, weil ich. Kann das scheiß Schaf nicht die Steine da fressen? Was ist, das Schaf staubt. Warum staubt das? Das staubt da in eine bestimmte Richtung so. Jetzt stauben wir mal in Watson rein. So dusty. Das ist auch geil gemacht, dass da sogar eine Interaktion. I bet it's all dusty. You know how sensitive my nostrils are, Watson. Was soll uns das sagen mit staubig? He tried to devour me. Ja, Und da können mer noch 30 Mal. Seems like it's a bit windy today. Not enough to make an apple fall, anyway. Müssen mer irgendwie en Wind machen. Jetzt drescht das mehr. Nein, net ganz. Mit dem Sherlock kriegst du den Apfel runter. Stay, boy. Das hab ich gemeint, Graunbärtig. Schnauze! Schnauze! Sonst ist Schluss für heute. Come here, little guy. Sorry, Holmes. You can be such a coward sometimes. How many centuries has this thing been gathering dust? You're not gonna bite me, are you? Die rennen immer hin und her. Seems like it's a bit windy today. Mehr kann man nicht da. Lass Holmes niesen für den Not enough to make an apple fall, anyway. Itzi Bitzi Lea, das hört sich zwar schwerster noch an, als dass du das wissen, aber ich glaub nicht, dass du das weißt. All right. Jetzt pass auf, jetzt gehen wir mal weg. Wie kriegen wir den Holmes da hin? Ouch! There's a tingle in my cheek. Ouch! Probieren wir's mal nochmal, wenn er hingelangt. Es gelangt halt nicht. Stay, boy. Na, nicht Schnauze, der Sherlock hat gesagt, seine Nüstern sind empfindlich. Das ist grundlegend schon richtig, aber der graubärtige Mann hat vorher gesagt, er ist in Kapitel 4, also weiß ich, dass er's schon gespielt hat. Okay? Chill die Kniescheibe. Ich weiß schon, was ich sag. Ich denk mir schon was dabei. Tu dich nicht an. Aber wir. You're not gonna bite me, are you? Kommen wir nochmal. Das ändert aber nichts. Beide haben herumgestarrt. Quiet now, all right? Probieren wir's nochmal. Es ist keine Schande, auf das Fragezeichen zu klicken. Doch, ist schon. Von den Bewegungen habe ich das Gefühl, man muss die entgegengesetzte Richtung ziehen, in die man will, wie bei Steinschleuder. Ja, ja, hab ich schon probiert. Also, wenn ich so ziehe und lass aus, gehe ich davon aus, dass der Sherlock nach rechts geht. Come here, little guy. Tut er aber nicht. Vielleicht, weil er da ist. Probieren wir's nochmal. Must have been a mosquito. Egal in welche Richtung das ihn fotzt, er geht immer in die gleiche. Kannst du schon vielleicht hinter dir herziehen? Ouch! Nein. Es ist im Prinzip das Ziehen und Loslassen ist wie ein Klick, bloß mit dem Unterschied, dass man in eine Richtung ziehen kann. Und es passiert halt, es ist wurscht, in welche Richtung dass ich ziehe. So, Staub. Haben wir vielleicht irgendwo irgendwas übersehen, was man noch ziehen kann? Ja, dann weißt du mehr. Das mit dem Kapitel 4 hab ich nicht mitbekommen. Warte mal, bis der Wind geht und Kaas, lass dann den Holmes einstauben. Da geht aber so, ja, da geht so ein Brieserl vorbei, gell? Hoppala. Geh mal du da oben. Wasn't planning on staying here anyway. Jetzt warte mal, wenn nochmal der Strich da einer kommt, aber der Wind ist so unmarkant. So. Da war wieder. Den darf man besser sehen. Aber warte mal, der Wind kommt doch von rechts, dann muss nicht das Schaf nach links oben ziehen, dass die Wolken rübergehen? Du meinst, dass ich den Staubhaufen in den Wind eine. Na, vor allem der Wind geht die ganze Zeit. Siehst du das? Da sind überall so kleine. Wart, da mal auf den Held. Da ist gerade einer vorbeigeflogen. Ja, aber so schwer kann's doch nicht sein. So viele Optionen haben wir nicht. Schauen wir mal. Seems like it's a bit windy today. Not enough to make an apple fall, anyway. Der Wind hat nichts damit zu tun. Graubärti, jetzt, wenn's dein Maul nicht hältst! Kruzifix! Hey! Be thankful you aren't in my shoes, Sherlock. You're not gonna bite me. I'd rather not venture near this animal. He's very, very bad. I bet it's all dusty. You know how sensitive my nostrils are, Watson. Achoo! Every time I get near one of these beasties, my nose gets itchy and I don't know why. Es geht schon. Lassen wir uns halt einmal Zeit kurz. You must be a Capricorn, Holmes. Please stop spouting out esoteric nonsense with such confidence, Watson. Your Leo really shows. Okay? Chill. So, hab ich wieder nicht aufgepasst! Was ist jetzt wieder? Ach, der Apfel. Auf aufs Schaf! Warte mal. Geh du mal wieder zurück aus. Jetzt geben mer em en Apfel. A bouncing apple? Und dann schicken mer en wieder oben. I bet that animal would like that. Jetzt futtert's! Looks like you've found yourself a new friend, Watson. He's pretty clingy. So, let's see about this barrier. Hammer jetzt zufrieden? Ist es in einer einigermaßen Geschwindigkeit jetzt zu Progress geworden? Für jemanden, der das Spiel schon kennt, muss die Hölle sein. Das ist mir schon klar. Aber ich hab doch vorher einfach nur gesagt, wer's schon gespielt hat, halt die Schnauze! Kann jetzt auch keiner sagen zu mir, ja, okay. Also, was soll denn das wieder? Herr Wolf, mir ist wieder ein ziemlich lustiges Spiel bisher. Ich will nicht nerven. Was hat denn das mit Nerven zu tun? Herr Wolf, mir ist wieder ein ziemlich... Einfach vorspielen zum Abspann. Ja, genau, spielen mer's einfach durch. Oder ich drück einfach immer auf das Fragezeichen, dann, weiß ich nicht, könnt ihr euch irgendein Let's Play von irgendeinem Spacko anschauen. So! Dieses Symbol zeigt, dass du ziehen und im richtigen Moment loslassen musst. Das kriegen wir hin, oh, doch nicht. Before you do, do you think? Generator Endboss! I didn't know you to be this strong, my dear friend. Me neither. Ja, warte mal. Erst wenn's fertig haben mit Schmatzen. Wait. Could it be a familiar face? Wait! Holmes! Ja, oder Leinert? Manche Dinge ändern sich nie. So. Wunderschön. Genauso soll's sein. Man muss da selber draufkommen. Nur so bleibt in meinem Hirn hängen, dass man einfach manche Aktionen zeitgleich machen muss, dass funktionieren. Das ist für mich eine Spielmechanik, die ich entdecke. Und die ist wichtig. Und wenn mir das jemand vorkaut, dann merk ich mir das nicht. Und niemand hier drin ist hergegangen und hat dieses Rätsel auf 30 Sekunden gelöst. Niemand, okay? So, weiter geht's. Ruhe jetzt, da ist der Fotograf mit der Alufolie am Kopf. Mister Wilhelm, our street neighbour? Is it really you, my friend? Mr. Holmes, Dr. Watson, what a surprise to find you here, this close to the Burning Crusade. Das fasst We thought you dead. Ah, death isn't what most people expect, Dr. Watson. I did cross to the other side, yes. Not for long, but long enough that I could witness something unbelievable. Another world. A world made of numbers and an infinity of variables. A world filled with lies and illusions. To them, Mr. Holmes, Dr. Watson, we're nothing but mere puppets. Them? Who's them? The space aliens, of course! They're right here, looming over us, watching us, pulling our strings, tormenting us. Ever since I passed, I've started to understand everything. Do we still have a straitjacket stashed somewhere? Not since I managed to free myself from it, Holmes. You can be so resentful. Nicht das Schroff noch dabei. What is it you're doing with this camera exactly? Gathering proof of this intergalactic conspiracy. And there's something weird happening right here. I can feel it. Right here, in front of us? But these rolling plains are all I can see. Warum fotografiert er denn eine Wand, die angemalt ist? Ich versteh's nicht. Da, der Moser hat eine Bitte. Der ist halt dem Englischen nicht so bewandert. Das ist auch nicht schlimm. Jetzt mach ich mich mal so. Ich mach mich noch größer, dass du noch weniger lesen kannst. Natürlich nicht. Jetzt pass auf, ich mach mich ein bissel kleiner und schieb mich ein wenig weiter aus. Ist das acceptable? Is this acceptable, Moser? Müssen jetzt normal mehr lesen können. Passt. So, Vogel! Ah, den kann man leider nicht, muss ich den runterschießen mit dem Aluhut. Na, doch nicht. So, was haben wir da? Okay. Und das mein ich. Das, was der Bernie grad geschrieben hat. Ich find mal schön, dass man trotz Jahrzehnte an Gaming-Erfahrung rumüberlegen kann. Dann lasst's uns doch das bitte machen. Also jeder, der's schon gespielt hat, sagt halt einfach nix im Chat. Und wenn's euch noch so viel triggert, weil's ihr wisst, wie's geht. Ja, ihr habt es auch zum Zeitpunkt mal nicht gewusst. Lasset die Leute, die das Spiel nicht bereits gespielt haben, es ist ja auch schon eine Woche alt, mitraten wie jeden anderen. So, was haben wir jetzt da? Schwarzpulver. Uh, das können wir explodieren lassen. Okay, das ist schon mal eine interessante Information. Und dann müssen wir's wieder aufstellen, dass wir ein neues außerkippen können. Okay. So. Schafal? Schafferl staubt, komm mal. Okay, erm reißt's offensichtlich regelmäßig. Was kann der Baam? Weiß ma net. Was kann die Kamera? Da hab ich vorher hinklicken können. Da war ich, ah, Flashbang! Vogel! Vogel auf em Schaf! My camera went off on its own. What a coincidence. I'm going to need some more of this flash powder. Now, where is that barrel? Okay, der Vogel fliegt oben langsam a wenig umeinander. Was ist das jetzt da? I was sure it was right next to me. Dieses Symbol zeigt, dass du das Element zu einem anderen Element ziehen kannst, um etwas auszulösen. Ach du Scheiße! Okay. Also er hat wieder, Blitzpulver hat er wieder drin. Hoppala. So, wieder ausschalten. Wenn ich jetzt das anzünd, passiert eigentlich einmal noch nix. Wie können mir den Vogel in die Luft sprengen? Da kann man nix machen. Mir müssen mal warten, bis er niest. Wo fahrt das hin? Das fahrt so im Boden eini. Jetzt lassen mer erm nochmal niesen und dann dun mer mal en Vogel releasen. Das schalten mer nochmal aus, damit mer das auch da haben, wenn's pressiert. Jetzt pass auf, jetzt probieren mer's so. So. Nein, das war's nicht. Vielleicht mit dem Husten as Schwarzpulver umblasen, aber das war jetzt da gelegen. Vielleicht, wenn er, ja, ich weiß es auch nicht. Jetzt warte mal, was passiert, wenn wir runterstauben? Da passiert nix. Niesen releasen, Pulver irgendwie zum Schaf ziehen, beziehungsweise zum Sherlock irgendwie. Überleg, ja, aber das kann ich nirgends hinziehen, das explodiert einfach, wenn ich's zieh. Hauen mer das einmal nochmal um. Der Pfeil, weil grad jemand fragt, was ist der Pfeil, da kann man die Szenerien wechseln. Da können wir wieder zu dem Vieh gehen. Bringt das da noch irgendwo irgendwas? Kann natürlich auch sein, dass man zwei Sachen gleichzeitig irgendwo tun muss. Da, wieso man an dem Busch da ziehen kann, das weiß kein Mensch. Gehen wir wieder zurück aus. So, was haben wir noch? Kamera nochmal auslösen. Da muss ich warten, bis er nicht durchschaut. Und dann sucht er jetzt wieder das Zeug da. Jetzt probieren wir mal was einfach. Warte mal. Nein, das ist seine. Kannst du irgendwo was ziehen am Bild der Linie oder so? Nein, gar nix. Da erscheinen diese kleinen weißen Punkte, wenn ich in die Nähe von irgendwas zum Interagieren komm. Ich kann zwar überall rumziehen, aber dann schätze ich mal schwer, passiert nix. Das war ein bissel zu krass, dass du gar keinen Indikator hast, wo du überhaupt hinklicken kannst und so. So, jetzt tun wir das wieder eini. Stellen wir das wieder auf, hauen wir's wieder um. Vogel. Das war's. Was tut er jetzt? Enthülle die unechte Wand. Ach, ich muss einen Vogel. Crashed into an invisible wall. I knew it. My instincts were right, Doctor Watson. I can feel it. Der Fleeg vom Vogel ist noch da. Steffi, notieren. This world is fake, Holmes. Ich hoff, dass der Vogel da schon nicht geflogen ist. I am fake. Not again, old chap. Was tut er denn jetzt? Jetzt müssen wir ihm You don't even have the strength to move the air around you, let alone that massive sign. I could use some help. Okay. Jetzt können wir ihm. Almost there. Warte mal. Ich glaub, ich weiß was. It just moved, right? Ja, jetzt ist es schon wieder bei ihm hinten. Jetzt können wir ihm schnaufen lassen. Jetzt pass auf. Wer kimmt denn uff so was? You see, this, Doctor, is an astounding crop circle. A crop circle? Das is ja kein Kreis, ja. A mystical symbol created by the aliens. To control us, probably. What do you think, Holmes? It's a hoax. Clumsily executed by some kids. Es is so stark. Es is so stark. Hilf Dr. Watson dabei, die unechte Wand abzureißen. Hammer gschafft. Was is das? Okay. Do müssen mer dran. Dreien mer do, dann fallt der Schal runner. Was das is, weiß ich net. Dann fotzen mer's einmal. Oh, keine Arme, keine Kekse. So, zwei Steckern. Hut. Okay. Sonst noch was? Do hammer noch was. Okay, do dreien sich seine Knepf. Oh Gott, das is so was wie, oh Gott. Hä? Also geht's von oben nach unten oder was? Okay. Rechts, links. Haha! Absolutes Pro-Gaming, meine Damen und Herren. So, erstmal Vogelscheich ausziehen. Ah! Schaufel! But where did this shovel come from? Absolutes Pro-Gaming, meine Damen und Herren. Probably from their spaceship. Holmes, I could use it as a lever to clear the road. You don't really believe that, do you, Watson? Mr. Wilhelm, it was a pleasure to see you again. Likewise, Dr. Watson. Wie er mit seinem Hut. Wait. I have something for you. Schopf. Here. If you ever notice any other anomalies, come and see me. The address is somewhere on this leaflet. We'll be sure to do that. Let's go, Watson. Stay safe, Mr. Wilhelm. Was soll denn das, Schopf? Hör halt auf! Oh, I've got my aluminium quiff protecting me against mental control from you know who. Warum is net das Schopf dabei? This shovel will make for a perfect lever arm. But how do we make this work? So, Lever Arm. Was is jetzt wieder? Okay, wenn ma d'Stauern anklickt, dann dreht er sich um. We'd need a base. Like a rock, for example. What you need is an excavator, Watson. Okay, dann machen wir so. But I don't expect it to be invented before at least half a century. Bloß einmal in die andere Richtung. Ne? Und der Stor. Nochmal en Stor. Ich weiß net, was wir mit dem Stor tun. Where could we find a rock? Schau, wie wir seinem Stor nachschauen. Bless you. Hui. Thank you. Is das gut! Das is was für ein Dummschiss. So, was passiert, wenn wir hier einstauben? Nix. Oh. The wind is so strong that it can move even rocks, Holmes. I told you, Watson, October 1091. Und jetzt? The only thing left is to use this as a lever. There you go, Holmes. I told you I'd clear the way. You have the wind to thank for that. You're just jealous because of my serious skills. Come on, get in the car, Watson. Let's get this over with. Das scheiß Schopf! Wehe, das is jemals wieder weg! Räumen wir das Hindernis. For you to operate the starter, of course. Oh, Ankurbel bedienen. Are we really doing this again? It wasn't that hard, was it? I didn't even move from my seat, Holmes. You've really got some Das gute Schopf! Nein! Nein, nein. Achievement! Wir machen den Weg frei. Räume die Straße frei. Es ist eine glatte 10 von 10 bis jetzt. Für das, was es sein will, eine glatte 10 von 10. Absolut stark. Und wenn das net das Day of the Tentacle Haus ist, dann weiß ich's aa net. R.I.P. Puh, doch net. This building is beautiful. And eerily quiet. Sin wir jetzt bei der Emma, oder was? Lives here. Hello? Sherlock Holmes, famed detective? And Dr. Watson. Yes, and Dr. Watson. The owner could be unconscious. I wouldn't be so optimistic. Still, I'll take a look around the garden. Ja, wieso? You enjoy the fresh air. Jetzt lasst die Frau damit 10 Sekunden Zeit, dass die Tür aufmacht. No more than a look, though. Verschaffe dir Zugang zum Schloss und öffne es. Es soll a Schloss sei! Weiß jetzt aa net. Juhu! Bong, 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 bong. Okay, so, was können wir da tun? Da können wir was tun. Dieses Symbol zeigt, dass du das Element in einer geraden Linie schleudern kannst. Ja, in die Fensterscheibe rein, oder? Guck mal, mit Wasser schießen. It's going to rain, I think. Aber nur. Somebody there? Da. Some of us. Ja, ich hab Wasserloch aufgefüllt, ich hab's gesehen. Was ist das? Ah. What was that? Das, oder aa noch da, in jeder Szene so Blödsinn einbauen, was du machen kannst und probieren kannst. What was that? Ah, dann. Good grief. It must be some kind of leak. I can hear you, Watson. Don't come any closer. But Holmes, a haunted statue. Go find yourself a better excuse. Ah, okay, okay, okay. Wo ist denn jetzt die Wasserlocker hingekommen? Da hab ich jetzt net aufgepasst drauf. Was kann das? Ah, da kann man eam hin und her drehen. Okay, jetzt pass auf. Und dann haut's ihn um. In the face. You can't be serious. Und dann geht er auf die andere Seite. So können wir eam hin und her schicken. Können wir mit eam irgendwas machen? Net, gell? So, was kann jetzt die Wasserlocker? Bleibt die da drin? Need a hand, Sherlock? Absolutely not. I need to be alone while I lean over. So, und jetzt geh um und stell dich ins Wasserloch rein. Holmes, this statue is trying to drown me. Diese Statue. My shoes. Ja, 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 ja. They'll take on water. Ja, ja, ja. Watson, you're so close, I can feel you breathing down my neck. Waddle off, would you? Dackeln Sie hinfort, sofort. Jetzt, wenn wir ihn umdrehen und ihn mit Wasser aufschießen, dann fallen sie vielleicht durch. Who's making that sound? Das war knapp, aber recht hab ich gehabt. Watson, I need to think. Give me some room to breathe, would you? But, Holmes, the statue. Yes, yes, we'll find it some undergarments later. Was ist denn jetzt? Soll ich ihnen jetzt beide ins Gesicht schießen, oder was? My goodness, this lock is quite greasy. Just like you, my friend. Das ist mies. Muss ich das jetzt alles nochmal machen, damit er... So, dann haben wir da einer. So, so, so. I think I felt a drop of rain. Jetzt haut's ihn nimmer um. Wieso? Holmes, are you sure I can't help you? But you can, Watson. Jetzt haut's ihn wieder. Peculiar behavior for an angel. Jetzt geht er um, ich wird noch. Dann gehen beide nach links, dann schieß ich mir am Holmes ins Gesicht, ich weiß auch nicht. Oder halt ins Schlüsselloch. Please stop hovering, my friend. I'm pretending to be picking this lock, as you can see. I told you to keep your distance, Watson. But Sherlock! Oh, jetzt geht's ein bisschen. Ja, das hat einen Sinn. Jetzt schießen wir ins Schlüsselloch rein. Komm, lass mich. Juhu! Das macht halt überhaupt keinen Sinn. Ich kann auf ihn auch nicht schießen. Bless you, Watson. Haben wir sonst noch irgendwas? Ich tät Schlüssel probieren. Ja, ja, hab ich, hat aber nix gebracht. Hammer irgendwas, was mer in das Schlüsselloch eineschießen können? Some of us are trying to focus, Watson. Is da noch irgendwas? Vielleicht ins Fenster? Das kennt mer ja schon die ganze Zeit. Aber ja, guter Punkt. Wir haben noch nicht auf alle Fenster geschossen. Nochmal. Na. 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 I can hear you. So, die Dinger können mer jetzt überspringen. Ich glaub, nochmal die Pfütze auffüllen, damit Sherlock einsteigt. Guter Punkt. Watson, you're so close, I can feel you breathing down my neck. Waddle off, would you? Okay, überspringen, aber die müssen wir uns jetzt schnell anschauen, ob was anderes passiert. But Sherlock! Er zeigt so deutlich auf. Need a hand, Sherlock? Absolutely not. I need to be alone while I lean over this, pretending to be deep in thought. Er stapft durch, aber es ist wurscht. Versuch mal, die Pflanzen hinterm Auto zu gießen. Da komm ich, glaub ich, nicht hin. Man sieht da eh so ein kleines rotes Fadenkreuz und da schlagt das Ding ein. Und da hinten, nein, hinten passiert ja nichts. Kann man aufs Auto schießen? Nein, nicht. This is most unpleasant. Versuchen wir die Pflanzen, ne? Abend zusammen. Der Shit, habe die Ehre. Beim Fahrzeug hast du grad drucken können. Ja, ja, das macht eine Hupe. Fassen wir mal zusammen. Die Glocken bringt ihn dazu, dass er nach rechts schaut. Das Auto kann nix außer hupen. What was that? Dass er, okay, er schaut ans Auto. Können wir wieder führen, wenn beide links vom Brunnen sind, hupen, kann man probieren oder mal am Sherlock Holmes ins Gesicht schießen. They'll take on water. Kann auch sein. Please stop hovering, my friend. I'm pretending Sherlock abschießen war ich zu langsam. As you can see. So, jetzt brauchen wir, jetzt machen wir aber mal Folgendes. Da tun wir jetzt wieder Wasser rein, auch wenn das, glaub ich, wurscht ist. Wir hupen, schießen wir ihm ins Gesicht und fallt er um. I told you to keep your distance, Watson. Ah, okay. Dann überspringen wir das. Dann drehen wir ihn um. This lock has me squeezing buckets, but you can. In the face? You can't be serious. Ne. Stand back, Watson. Way back. But the angel is spitting on me. Good thing it's not Russell's Manneken Pis, then. Who's making that sound? Holmes, this statue is trying to drown me. Das ist ein wenig komisch, vor allem, weil man das ganze Gspusi im Vorbau jetzt mal wieder machen muss und man hat nicht wirklich viel Zeit, wenn der Sherlock da steht. Und dann, haben wir schon mal an dem Schlüsselloch irgendwie gezogen, wenn die da hinten stehen? Haben wir auch noch nicht da. Kann ich mit dem Schlüsselloch vielleicht interagieren? Ich hab da noch gar nichts da damit. So, machen wir so. Ja, die Tür hat auch einen Indikator bekommen, oder? Da hab ich nicht drauf aufgepasst. Aber genau das testen wir jetzt. So. Watson, you're so close. I can feel you breathing. To your face. Dann überspringen wir das. Und jetzt. Ja, Indikator. Ja! Um Gottes Willen, was? Was ist jetzt? Haben wir's jetzt kaputt gemacht? Was heißt das, dass da ein Ölfleck kommt? Woher soll denn ich? Wieso kann ich jetzt nur... Ich check das System dahinter noch nicht so ganz. Den? Den? Need a hand, Sherlock? Absolutely not. Absolutes Pro-Gaming! Ah, it would seem I have mastered this door's complex locking mechanism with the sheer might of my brilliant mind. You've got some serious skills too, Holmes. Obviously. Versuch di mal in die Lage zum versetzen, sich schon einmal das da grundlegend, das Gesamtkonstrukt auszumdenken mit diesen wirklich netten Ideen, mit dieser Ziegerei und so. Und jetzt ist da eine Szene vor diesem Haus mit einer Rätselkombination, die jetzt schon, der wievielte Screen ist das? Der sechste, der siebte, keine Ahnung. Und hat schon mehr Ideen als letzte Woche eine Stund lang Monkey Island spielen. Das neue wohlgemerkt, ja? Nix gegen das alte Monkey Island. I fucking love it. Hammer schon drin! Hello? Is anyone here? Holmes, look! What a beautiful portrait. Maybe of this mysterious Emma. I sure hope not. How could my device have returned here? Oh, I wasn't expecting any visitors. Hello, gentlemen. Hello, sir. I hope we're not bothering you. Absolutely not. But I was just about to leave to visit the world. Allow us to introduce ourselves. I am Sherlock Holmes, and this is my assistant, Dr. Watson. Hi. Are you the master of this house? The owner? Yes, that's me. Indeed. This is my manor. Mine. My name is Emmett. Emmett Placeholder. At your service. Glad to finally meet someone. I mean, I'm glad to meet you. To what do I owe the pleasure of this serendipitous visit? Well, we received this morning a letter that seemed to originate from your abode. From my abode? Impossible. A letter written by a certain Emma. What? Did you just say Emma? No, no, no. How could she? I must go back there. But I'll need a cockpit. Have you come here with an automobile, perchance? We have. How fortunate. Where is he going? Let's see. If memory serves. Boah, kriegen wir jetzt eine Zeitmaschine ins Auto eingebaut? 1.0, I think. There. Now, how does one get this machine going? Ich weiß, wie man so kriegt. Der Stenki schreibt grad, wenn du einen Watson mal abschießt, wenn der Holmes daneben steht. Leute, was habt's denn ihr für eine gnadenlose Verzögerung in dem Stream? Get out, please. Ich bin schon lang fertig, ihr schreibt 2 Minuten später, ich soll beim Watson irgendwas ausprobieren. Aktualisiert einmal den Stream. Jeder, der grad zuschaut, lasst einmal in den Stream rein. Ihr hängt ja teilweise 2, 3 Minuten hinten nach. Was ist denn da los heute? Geil, bong, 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 meh. Merci. Schluss jetzt, ich hab keine Zeit für Rumdonatereien. Geil, merci für den Zwickel. Smitten by the beauty of this machine. Tu jetzt einmal schnell so. Darum schauen wir uns das mit dir an, weil wir's noch nicht kennen. Dann macht's auch Spaß, weil wir's miteinander entdecken. Merci, Birger. Ja, da braucht sich keiner bedanken bei mir, bedankt euch bei den Leuten, die die Goschen halten und nicht vortüdeln, wie das Spiel funktioniert. Merci für den Zwickel und für deinen Euro. Hab ich irgendjemand übersehen sonst? Nein. Ja, das aktualisieren sollen, hören's aber erst in 3 Minuten. Das stimmt. Das stimmt allerdings. Das ist absolut richtig. So, wir müssen das Auto anwerfen. Nichts leichter als das. So, ist er der verrückte Professor, oder wer ist er denn? Little adjustments and I'll be back. Was tut er jetzt? How do you drive this thing? Okay. He disappeared. But he just nicked my ride. Beg your pardon, Holmes? I mean, he stole the Sherlockomotive from us. Das Sherlockomotive. My sweet baby. Stop calling me that. I wasn't talking about you, Watson. You must go after him. He's going to ruin the paint job. I just know it. 1,21 Gigawatt. Where are you going, Holmes? Sherlock, wait! Jetzt haben wir im Schloss gefangen vom wütenden Professor. It looks like some kind of laboratory. The TP-Tron. Interesting. These are schematics describing how to build an ingenious teleportation device, Watson. Teleportation, you say? That's exactly what we need. We'll build this TP-Tron and catch this Sherlockomotive thief, my friend. And find Miss Emma. I'll use parts from this typewriter to build the device. I'll just need a big light bulb and a cockpit that can accommodate both of us during travel. Also, I'll be counting on you to reactivate the manor's electrical system, Watson. You should find it somewhere in the basement. Delightful. Das hört sich doch nach typischen drei Aufgaben für ein Adventure an. Kapitel 2, bunt zusammengewürfelt. Gott, ich liebe dieses Spiel. So, was hammer da? The insides of this machine are a mess. Da is a Hagel. Da is der Hagel. Hallo? Bom, bom, bom. What's this pinkish, sticky, rubbery bit? Was sonst? Ah, yes. It's my finger. Erst einmal umschauen. Hammer mir irgendwo unsere Aufgaben stehen? Baue den Tipitron. Finde eine große Glühbirne. Bring eine Pilotenkabine ins Labor. Was soll der Pilot? Wetten können abgeschlossen werden. Was zur Hölle wird wohl die Pilotenkabine sein? Was für eine absurde Schmarre. Ich liebe es. Meine sehr verehrten Damen und Herren, habt ihr heute eigentlich übrigens schon einmal auf den Like-Button draufgedrückt? Nice. So, Ziele brauchen wir nicht. Fortfahren. Raus aus der Bumsbude. So, Dr. This must lead to the basement. No way I'm going down there without a light source. Oh, a candlestick. Tja, dank Wulfric wissen wir, wenn mer's nicht anzünden, halt's länger. Only thing left is to light it. Except the fireplace is out. What should I do? What should I do? So, was können wir noch tun? Gorgeous painting. Das is ein Schädel, das haben wir im Trailer, glaub ich, schon gesehen. Das schieß ich jetzt einfach mal auf den Ritter. Wo kann man's denn sonst schießen? Kann man's in den Keller runter schießen? I should find some way to light up this candle. Ah ja. So. Da oder was? Sonnenlicht. Oh, das stinkt noch. Truly gorgeous. Ah, ich sehe Spiegel. Ja, warte mal. Ich sehe Spiegel vielleicht oder so. Schauen wir mal. Jetzt kann man draußen noch irgendwas da. Kann man da reinschießen? Na. Kann man da? Na. Watson, could you answer the door, please? I am busy. Okay. It could be a parcel delivery. Yoo-hoo! Someone? Okay, geht dann kurz wahrscheinlich eine Zeit lang aus. Seems like there's nobody here. Gut. Well, no one's at the door. Okay, okay, okay. So, mehr Interaktion seh ich da aber nicht. Gehen wir das auf und zu mal. Jetzt gehen wir mal nochmal ins Labor rein. Er hat ja eine Lupe. Ich meine, jeder weiß, glaub ich, auf was ich hinaus möchte. Das Sonnenlicht müssen wir benutzen, damit wir die Kerzen anzünden irgendwie. War so meine Idee gewesen. Aber vielleicht müssen wir einfach einmal mehr Räume anschauen. Guck mal, oh. Alter, Alter, Alter. Too bad this fireplace isn't lit. Ja, ah. Ja, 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 jetzt pass auf. Mir schicken mir eam jetzt außi. Watson? Ja, ja. All right, I'll take care of it. Schleich dich! Dann machen wir so. Never heard of a doorbell that rings itself. Okay, das geht nicht. I wonder if she's the one who wrote me that letter. Wie halten mir eam draußen auf? Weil mir können das Ding nicht anzünden. Weil das eine Cutscene ist. Ja, jawohl, schauen wir mal ins obere Zimmer rein. Was haben wir da? Was ist das? Spreng ihr scheiß Badwann. Sag ja nix. So, das Wasser geht nicht. Das Wasser geht nicht. Was haben wir sonst noch so zum. Ah. Okay. Ein Propstel? Ja. Das ist schon mal. Was haben wir da? Was? Die bricht. Okay, dann muss das Wasser rein. Dann haben wir da noch so ein Spiegelding. Vielleicht bringt uns das noch irgendwo. Was ist denn das? Ach, Pause. Okay. Okay, sonst scheint's hier nichts zu geben. Der Schrank mit dem Schlüsselloch ist noch recht auffällig. Vielleicht mit der Pfütze. Vielleicht mit der Pfütze. Du meinst draußen, gell? Mache ma die Tür nochmal auf. Es is halt alloin sich durch die Welt bewegen, mit Tieren zumache zum Aufstellen, is so unique. Das hab ich noch nie irgendwo gesehen so. Schaue ma mal, kann ma mit der Pfütz nimmer. Is die Pfütz überhaupt noch da? Ja, oh. Oh, Tammy! Schlaues Mädchen! Ah, nein! Wieso is jetzt die Pfütz wieder weg? Watson? Ja, ich hab verkackt. All right. Jetzt hab ich's verkackt. I'll take care of it. Keller kann ma dann auch noch schauen. Jetzt pass auf. Juhu! Jetzt, wenn ich aber wieder einigeh, geht er sofort wieder einer. Must have been some witless prankster. Na gut, schaue ma mal in den Keller. Was is im Keller so los? Okay, da sehen ma nix, solang ma noch kein Licht nicht haben. Das heißt, der Keller is quasi noch closed. Das heißt, ma müssen erst Kerzen anschalten, bevor ma das Wasser. Da is sogar die Wasserleitung wahrscheinlich da. Wenn ich mal mit der auch irgendwas tun kann. Es is wirklich geil. Es is wirklich nett gemacht. I really hope she is the one who wrote me that letter. So, können ma vielleicht was anderes anzünden? Irgendwas anderes? Nein, mehr weiter wie daher so können ma nicht, gell? Fire. Wasser von außen ans Fenster? I need some fire. Können ma auch probieren. Kann ma da jetzt, vielleicht kann ma das Fenster oben im Bad irgendwie aufmachen oder so. So, jetzt wenn ich einigeh und wieder außigeh, is die Pfützen wieder weg. Ich glaub nicht, dass die was damit zum tun hat. Wir probieren es jetzt noch einmal. Ich mach die Pfützen an und klingelt. Ich glaub nicht, dass ihn die Pfützen noch stark interessiert. Watson? All right, I'll take care of it. Hat Sherlock noch was? Das kann natürlich auch sein. In dem Raum hab ich auch nicht recht viel gefunden, das stimmt. Nein, das interessiert keinen da scheinbar. Juhu! Oh, schießt mir einfach in den Stadt rein. Someone? Seems like there's nobody here. Must have been the wind. I'm sure of it now. This manor is haunted. Einschießen können ma auch nicht. Was jetzt? Hello, spirit of the fountain. I come in peace. Das sind halt aber die geilen Kommentare einfach. Ich als Spieler manipulier ener Welt, sie wissen nicht, dass ich da bin, und sie meinen, es spukt im Haus. Das is so simpel. Das is aber gleichzeitig so genius. Ich liebe es. Wo is so was? Wann is das verloren gegangen? Wann is das verloren gegangen, dass ma sich so viel Gedanken in einem Spiel macht? Es is, warum denn? Da merkt ma erst mal, was uns eigentlich das ganze Jahr über für eine Rotze, für eine lieblose Rotze hingeschissen wird. Traurig. So. Bleibt jetzt er da ewig sitzen, wenn ich jetzt einigeh, was passiert dann? Aha! Ja! 10 da! Schau hin! I'd better hole up in here. Oh. Ich hab jetzt eigentlich damit. Fire is lit. Was it you, Holmes? Ja, ja. It's just the two of us here, Watson. Thus it could only have been thanks to me. Ich glaub, aus Profitgründen. Ja, sicherlich. Sicherlich, is ja klar. Now that I have some light, I can explore that basement. Now I can explore that basement. Geil. So, ab in den Basement. Schauen wir mal. Kann man da irgendwo. It's really, really dark. Oh, da muss ich, I should stay where I am. Er bleibt lieber, wo er is. Jetzt pass auf, was kann man jetzt da tun? Wie kriegen wir mir eam? Oh, da. Is the light moving, or is it just an optical illusion? Es is so geil. Es is so geil. I don't want to end up in the shadows. Was haben wir da? Was is das? Kann ich was tun? Nein. Kann ich. Hey, stay close to me. Was? Und es fühlt sich an wie ein Spiel. Ich spiel mich da mit was. Ich weiß auch nicht, wie ich sagen soll, wann haben diese Spiele ausgestorben? Ich versteh's nicht. So, aber was is das? Schaut aus wie eine Sicherung. Was kann das? Und da kann ich's wieder nimmer ab. Es is, I think the candle is melting. Das is eine Sicherung, oder? I think the candle is melting. I'm scared of the darkness. Birger, was findest besser, Teil 1 oder 2? Das sind zwei völlig unterschiedliche Spiele. Beide haben. Ja. Sicherung is drin! Und jetzt halt? Ich muss Wasser aufdrehen. Da, das müssen wir anlirlen. Oh, da is auch noch was. Was haben wir da? Ich kann aufschrauben, ohne dass ich einen Schraubenzieher finden muss. Okay, pass auf. Sieht irgendjemand da irgendein System raus? Oder wer den Hinweis braucht? Schau mal. Hoppala. Sieht man da irgendwas? Man sieht schon den Sicherungskasten angedeutet da so, oder was das auch immer ist. Ich hätt jetzt gesagt, dass alle eine Linie machen müssen, aber das war zu einfach. Das war irgendwie, das war so hirnlos. Da war auf der Tafel ein Beutel. Schau mal auf die Tafel. Tafel, Tafel. Tafel, Tafel, Tafel. Is the light moving, or is it just an optical illusion? Jetzt warte mal, jetzt probieren wir. I don't want to end up in the shadows. Probieren wir mal, ob wir da noch dran können. Nein, dann gehen wir mal schnell zum Sherlock. Da ist auch ein Glühbirndl gewesen übrigens. Schau mal. Where does this? Da, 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 da! Alter, sogar in dem Gekrackel ist wirklich ein Hinweis drin. Lass mich das einmal links auf. Also. Grad schief, grad, grad schief, schief. Grad schief, grad, grad schief, schief. Glowing red liquid come from? Achtung. Hey, stay close to me. Ich liebe es. Ich liebe es. Power be up and running again, perchance? Haben wir möglicherweise wieder Strom? Psst. It would appear so. I can see better now. Da hätt ich jetzt lang braucht. Da hätt ich jetzt lang braucht. Dass ich oben auf seinen Schaltplan schau. A light bulb. A light bulb! So, bloß wie kriegen wir die runter? It's hard to reach. It's hard to reach. Ja, guter Mann, du bist winzig. Kann ich die aufschießen? Kann ich die runterschießen? Kann ich. Okay. Was ist das? Jetzt haben wir das Wasser oben. Aber wieso kann ich das? Da haben wir auch noch was. I'm almost there. I need that light bulb. Why is it so high? Ja, geh weiter, so weit ist es doch gar nicht mehr. Was bringt das, dass man die hin und her schwenken kann? Oben bei der Treppe gibt's noch einen Raum, da waren wir schon, da ist die Badewanne drin, da müsste jetzt ein Wasser da sein. Schauen wir mal da auf. Und die bricht dann wahrscheinlich durch die Wand durch. Jetzt pass auf. Ja! Mach voll die Bumsbude, das ist unser Pilotencockpit, das sag dir ich. Und ist jetzt beim Sherlock unten, oder? Unser Cockpit! Well played, Watson. Sprengi. This bathtub will do for an excellent cockpit. Sprengi, sei ehrlich. Sei ehrlich. Ich hau dir einen Nocker Nosch. Ich glaub's dir nur, weil die Badewanne im ersten Teil schon richtig wichtig war. Wegen der Badewanne im ersten. Ja, ja, das glaub ich dir ausnahmsweise. Ausnahmsweise glaub ich das. So. Gehen wir wieder runter. Kann man an der vielleicht irgendwas tun? Nein. Wir haben da immer nur. Oh nein, das brauchen wir nicht. Haben wir da vielleicht noch irgendwas? Oh, no, Fragezeichen, tick, blub, blub, irgendwas, Schraube, nö. Haben wir am anderen Bredel noch irgendwas zum Sehen? And now to take it all apart. Haben wir da noch irgendwas? Nein, der Sprengi ist doch Mitentwickler. Ja, das, der wundern darf's mich nicht. Wundern würd mich das nicht. Schau, was das bringt da. Nix. Wenn wir das wieder aufmachen, bringt's uns auch nix mehr. Das heißt, das Ding ist inaktiv. Haben die im Trailer nicht auch das Beutel da umeinander geschossen oder war das nur das Schildl? Das weiß ich nicht mehr. Jetzt schauen wir mal. So, wie? Glühbirndl. Kriegen wir ihn noch? Was bringt das, dass es sich so. I'm almost there. I need that light bulb. Bringen mer's emol ganz nach. Ne? Why is it so high? Das war jetzt Zufall, net das mit dem Hin- und Her-Dingsen. Na. Das muss ja irgendeinen Sinn haben, dass ich die hin und her schwenken kann. Aber ich hab net damit gerechnet, dass sich die eine Glühbirne in die andere. If only I were three times my size, like everyone else. Wenn ich nur dreimal so groß gewesen. Das ist absolut logisch, ja, natürlich ist absolut logisch. Ist natürlich net logisch, dass die eine Glühbirne zu der anderen umschwenkt, das ist mir schon klar, aber es muss irgendeinen Sinn haben, dass ich die da hin und her ziehen kann. Um das geht's. I'm almost there. Aber das check. Kommst jetzt hin? Ja, geh schon mal was, spring halt a wenig. Why nicht? Spring halt a wenig. Oder muss ich ihm irgendwas hinstellen? I need that light bulb. Okay. I've got it. Okay, es war so einfach gewesen. Da hab ich jetzt schon wieder angefangen zu mir, ja, das muss so sein und dann das, nein, das ist einfach, das probieren wir gar nicht. No picnic, but here you go. Stupendous, Watson. Haben wir jetzt alles. Wir haben einen Strom, unsere Pilotenkabine und die Glühbirne. You must be pulling my leg, Holmes. Don't panic, my friend. This carbon filament is all I needed. Tschulailo! Just like the one on this table. Ah, indeed. I hate you. Well, I think everything's ready. Baue den Tipitron! Ja. I hope you remember to go to the loo before we go. Yes, Papa. Well then, let's see what this TP-tron says. Master. Ah, the TP knows Master. Who's in charge here. I will now type in our destination. Let's see. If memory serves, it was Alpha 0.1 or 1.0? 1.0, bitte. I'm pretty sure it was 1.0. Let's say 0.1 then. This all seems a bit strange, Holmes. Are you sure this is a destination? Don't panic, Watson. These must be encrypted geospatial coordinates. Activating the metachrono quantum flux phase shift. Stop talking gibberish and press this bloody blinking button! Activating the bloody blinking button. It's working, Watson. It's working. Großer Gott, reise zum ersten Mal durch Raum und Zeit. Indeed, the results are undeniable. That's strange. I followed the schematics with surgical precision. Who raised the board? It wasn't me, Holmes. Beg your pardon, gentlemen. Who's there? Just a little higher. No. Emma? Over here. Over here. Wo denn? Look out, for goodness sake! Oh. Sorry, I got a little heated. Could she be the lady from the painting? Well, hard to tell. She's all upside down. Could you help me get to the floor, please? I've been stuck to the ceiling for no apparent reason. Just like the letter. Ich klebe ohne. We'll find a way, my lady. Holmes. Ich wollt grad sagen, wie der Brief. Leave her like that. I fail to see the problem. Ich sehe auch kein Problem. Aber den. Schon das mein ich. Jetzt hab ich, die Welt steht Kopf, hat's, glaub ich, geheißen, oder? Finde eine Möglichkeit, die Dame auf den Boden zurückzuholen. We could try pulling her towards us. Watson, wo ist ein Honigglasl? And risk her falling on us? Absolutely not. Was ist denn jetzt wieder kaputt? Warum haben jetzt da Sachen grün? Oh, was haben wir da? Da haben wir was. Da liegt ein gutes Bügeleisen. Dann können wir da wahrscheinlich aufmachen. Müssen wir die Alte in die Dings rein, oder was? This situation is deeply embarrassing. I might be experiencing some kind of gravitational anomaly. This is all quite absurd. My satchel! Okay. Okay. So, was können wir mit dem Hut tun? We could bait her down with a piece of fruit. She's not a bat, Sherlock. I wouldn't be so sure, Watson. Es ist so stark. Just in case. Was soll das, dass ich da kurz aufmache? Ah, da, ne? How could I get this satchel. Was heißt denn Satchel? Was heißt denn Satchel? Jetzt hab ich net aufgepasst, ich hab net unten mitgelesen, ich weiß net, was Satchel heißt. Sie hat grad irgendwas gesagt, I could use this. There must be some kind of explanation. A critical lack of mass, perhaps. You really should eat more, madam. Some additional weight might actually help right about now. Yes. Zusätzliches Gewicht, ja, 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 ja. Aber I can't quite reach it. Satchel is a Tascherl. Ah, okay, also das Tascherl. Das hat's ja vorher schon mal gehabt. Check net ganz, was ma. Ah, wart einmal. Kann ich ihre We could try pulling her toward us. And risk Oh, come here. I got it. Genau das wollt ich. Why is it so light? Oh, hätt ma da das Gewicht vorher eini da sollen, oder? Empty won't do. Okay, sie. Ja, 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 ja. Was tut der Zylinder da? Außer das da zumachen. I'm sure there was something inside. Wir müssen jetzt irgendwie, ja, sie halt das kurz auf und da kann man dann wahrscheinlich. Das kann man aufmachen. Das hilft mir nix. Is everything stuck at the bottom? Geht das Gewicht in die Tasche? Das versuch ich grad irgendwie rauszufinden, wie wir das da einikriegen. So, pass auf, jetzt dreht's nämlich dann Taschen wieder um, genau. Und das ist der Zeitpunkt, wo das Gewicht da irgendwie eini muss. Aber wie, ist die große Frage. Was ist denn mit denen? I can't remember what it contained. Ich kann sonst nix machen da, außer das hin und her schieben. Das kann man auch net irgendwie. Geht nur so. Zylinder geht auch nur so. The satchel is useless to me if it's empty. Also wenn's nach oben ziehst. If only I had filled it up earlier. Wie bringen wir jetzt den Zylinder da auf? Is there really nothing in here to help me? Na, scheiße. Scheiße. Müssen wir nochmal. Okay. So. Empty won't do. Wie kriegen wir den scheiß Zylinder da auf? Was haben die zwei Türen da verloren? Können wir sie vielleicht? So vielleicht? Na. Vom Tisch auf den Zylinder vielleicht? Was ist? Ja! Ja, ja, ja. Keine so schlechte Idee. Jetzt pass auf. Jetzt, wenn's nochmal umdreht. Ah! Oh, Herr Alvin Harry! I can't thank you enough for rescuing me from this dusty ceiling, gentlemen. Ja, hätt ich jetzt auch eine Zeit noch gebraucht, glaub ich. Das war wieder durch Zufall passiert. Vom Tisch, der Bernie hat's auch grad noch geschrieben, ja. Oh, oh, da wird sie grad verliebt, pass auf. I don't think I've had the pleasure to meet you. And now kiss. Mr. Dr. Watson, madam. Dr. Watson. John Watson. John Watson. And I'm Sherlock Holmes, the famed detective. Dr. Watson, what a charming name. Incredibly famous. My lady? Welcome to my humble mansion. I am Miss Files. Emma Files. Emma Files. Emma, you say? Holmes, just like the letter. What letter? The one we received this morning. I decided, we decided to come and meet you out of curiosity. This is my handwriting. Ich hoff, es ist nix kaputt gegangen. Such a letter. Just as I thought. This all reeks of some hoax. Let's go home, Watson. Na, jetzt bleiben wir noch ein wenig da. A lucky accident, sir. Or maybe fate, my lady. Jetzt hör halt auf, jetzt wird's dann komisch. Speaking of, how did you end up in my laboratory? Well, without delving too deep into considerations that a lady like you would find tedious, just now that we have built a device that enables us to travel to encrypted geospatial coordinates. Do you mean that you've solved the Lilienstein equation of waveflux gravitational teleportation? The what? Ja. Do you like science, Miss Files? It is my greatest passion, Dr. Watson. A woman scientist. Now we've seen it all. That, you cow's rack! Sorry, I lost my temper. Anyway, let us focus on recovering the Sherlockomotive. Locked. Of course. Oh, I should have the key. Yes, here it is. Warum? This feels like déjà vu. Alles, was sie angelangt, is an der Deck oben. Hör auf jetzt! Gelange an den Laborschlüssel. Kruzifix! Ouch! Oh, jetzt müssen wir. Did someone just push me? Ow! Hey! I really don't understand what's going on. Ihr wisst, was ich grad probiert hab. The laws of physics were out of kilter. I know someone else who's out of kilter. Da is a Hagel. Oh, enough now! Ouch! Ow! Ne, das geht nicht. Ouch! You can dance, you can dance, everybody. I saw you hit me, Watson. How are we going to get that key? No idea. All the windows are already closed. Es is von vier Lechern, also von vier Plätzen, wo sie sich hiestellen, immer einer frei. Und wenn ich sie jetzt fotz, geht's da her. Hoppala. Ouch! I feel the sudden urge to change spots. Hängen wir einfach an den Hagel hin. Oder? Oder? Where did the key go? What key? Nochmal langsam. Der wird dann wo wieder hingeschossen? The fuck happened? Ja, ich weiß! Sie stellen wir da auf, ey. Dann fliegt, wo is er jetzt erst reingeflogen? Der wird dann da geschossen, dann fliegt er da rein, dann kommt er normal da raus und da kommt er dann da raus. Ja, okay, warte mal. Wie geil's Nachschauen, schau. Dr. Watson, the key was right behind you. Shoot, I didn't even see it. Du musst in die andere Richtung schauen, du Idiot. Du trägst Wut in dir, verpasst Charakteren 50 Ohrfeigen. Geil, Achievement kassiert. Wenn ich das zumach da? I just felt a breeze. I just felt a breeze. Dr. Holmes, the key. The key? What key? Ja. Was soll jetzt ich da sagen? Hey! Man sieht, einer muss da oben stehen. Hey! Who pinched my face? Nehmen wir mal den Kleinsten. Who pinched my face? Du musst dir vorstellen, die drei wissen ja nicht, dass ich da bin. Und sie kriegen alle 5 Sekunden von irgendjemandem einfach ein Fotzen und dann gehen sie einfach woanders hin. So. I just saw it fly. Ah, okay. See? Okay, okay, check's schon. Hammer's schon. A stroke of luck. What a nasty Ja, alle is ziemlich What a woman. wütend. Ich hab mir schon gedacht, dass die eine, einer muss ihn fangen, aber ich hab nicht gewusst, dass ich's nach rechts tüdeln muss. But what happened here? Garstiges Wesen. What happened to my portrait? Leicht cholerisch. A spitting image, in my opinion. This is creeping me out, Holmes. This is not normal. I told you to type Alpha 1.0 in the TP-Tron coordinates. Fixing this is not going to be easy, considering its condition. Your device reads Alpha 0.2. Miss Files is right. Moment mal. What do you mean, 0.2? I'm positive I typed 0.1. Mein Gott. Interesting. Jetzt check ich's erst. Think this through. You arrived at my location with the 0.1 coordinates, is that right? Weißt, wo die da in der Zeit rumreisen? In der Entwicklungsstufe vom Spui. Wer denkt, wer kimmt noch auf sowas, Mann? Holy shit, es is so genial gemacht. If that is your destination, then your deduction is nothing short of... Das sind die Spielversionen selbstverständlich. Deswegen ist da auf einmal so grünes Zeug, Zeug noch unfertig und so weiter. Es ist so gut. Kruzifix. See what I can patch up. Let's see what I can patch up. Oh, leck. I'll be in the basement. Geil. Alone. Er geht ins Basement. Alone. This portrait is truly... Da sind Sachen einfach noch unfertig. Da sind noch keine Texturen dort. Es zeigt, bilde Emmas Porträt bestmöglich nach. Es hat eindeutig was von There Is No Game. Ja, die ganzen Special-Ideen so. Das, dass du da nicht, du rechnest mit einer Zeitreise, du reist aber durch die Versionen vom Spiel. Die Charaktere wissen nicht, dass ich als Spieler da bin, was auch so ein Kernelement von There Is No Game war. Das ist einfach, keine Ahnung. Das gehört einfach wertgeschätzt, weil sowas hab ich so noch nie gesehen. This painting could use some nice fiery hair. Feurige Haare. So, jetzt müssen wir das Beitel nachbauen. Oh. Irgendwas haben wir gekriegt. Was haben wir jetzt gekriegt? Dermaßen stark einfach. Das ist einfach, da ist so viel Idee und so viel Idee einfach drin. Geil. Stark. So, sie hebt dann das Beutel kurz auf. Da werden wir schon noch rausfinden, was wir da dann damit machen müssen. Jetzt gehen wir mal da noch mal rein. Haben wir da irgendwas? Das bleibt nach wie vor so. Da ist der Hagel dran, sonst können wir da nichts da, außer das wieder zumachen, aber das scheint uns wurscht zu sein. Feurige Haare, Kaminfeuer. Ja, aber da ist das Zeug noch nicht da. Wir haben Schminke brauchen wir. Jetzt gehen wir mal oben auf. Schauen wir mal, was da los ist. Nothing wrong here. Nothing wrong here either. Nothing wrong. Hey! By Jove, am I looking dreadful? Behebe das Spiegelproblem im Badezimmer. Still, I feel that there is something weird here. Wieso geht's da jetzt nicht durch? Hallo? Okay, ich hab keine Ahnung, was wir da sind. Maybe it's the decoration that's off. Okay, da kommen von Spiegel zu Spiegel. So, das sind sie. Einmal ist der Balken oben, einmal unten. Nochmal kurbeln. Guter Punkt. Na, haut nicht hin. Was können wir da? Ist da noch irgendwas? I wonder if someone changed the wallpaper. This one looks more modern. Zum Drehspiegel, Spiegeldrehen behoben. Zum Drehspiegel, Spiegeldrehen behoben. Was? Ach, ja gut, macht Sinn. Okay, hab schon gecheckt, Spring. Stimmt, das Offensichtliche seh ich wieder überhaupt nicht. Können wir auch nur nach unten schieben? Können wir mit ihm irgendwas machen? Na, sonst ist da nix. Gut, dann gehen wir mal in den Keller zum Sherlock rein. Was haben wir hier so? I'll be. British craftsmanship at its finest. Let's hope the workers have figured out up from down since. How am I to come back up? Down. To get out of here? Dreh den Keller um. Watson, can you hear me? Of course he doesn't. Ich kann mir nämlich vorstellen, dass wir mittlerweile so weit im Spiel sind, dass sich die Rätsel nicht nur auf einer Ebene befinden, sondern halt auf drei Screens gleichzeitig. Du musst erst in dem einen Screen das da, im zweiten das, dann das miteinander kombinieren und so weiter. So, jetzt ist die Frage, kann man die wieder hin und her ziehen? Nein, was ist da damit? Ah, da is a Crack drin. Sin wir wieder beim Maschierpulver. Ja, probieren wir's nochmal. How am I going to get out of here? Jetzt probieren wir's. Ah, so, irgendwie minimaler Progress. Aber zumindest Progress. This house is no more than a ruin. Was hilft uns das? Da müssen wir wahrscheinlich später das Fassel drunter stellen. Kann man sonst irgendwas? Das hilft uns nix. Jetzt schauen wir mal, hat sich bei ihm da irgendwas geändert? Something feels off. What? Something feels off, but what? Na, da geht noch nix. Da damit, da damit, da damit. Na, mehr können wir da noch nicht tun. Jetzt pass auf. Unten seh ich. Watson, can you hear me? Warte mal, schauen wir mal, was schmatzen. Of course he doesn't. Wasser ins Fass, damit mehr Gewicht drin is für die Mauer. Das is aa mein Plan und das is aa das Einzige, was ich da außer seh, da kommt ein bissel Wasser raus. Wir müssen aber zuerst umdrehen oder dafür sorgen, dass das Wasser nach oben lauft. Dann kann ich das Fassel da herstellen. Dreadful architecture. Wieso dreht sich das Wasser nicht um? Sonst kann man nix angangen, gell? Probieren wir nochmal. Was passiert, wenn's. Ne. Was hat das für einen Sinn da? Genau, da haut's das Ding runner. Sonst haben wir nix. Bekommst du ihn irgendwie vor den goldenen Spiegel und dann umdrehen? Ja, das ist, glaube ich, das Endziel. Wir müssen mal in Why so many mirrors? You only need one. Ich kann nix mehr. Und das da check ich auch noch nicht so ganz. Was das soll? Ja. Beim Wasser bläht es die Leitung auf, wenn's dran drehst. Tun wir mal ihm da ganz da auf, vielleicht pumpt es dann da um. Also das schaut mir nämlich schwer an, aber wir müssen dann nach rechts schieben und nach unten. Schauen wir mal. How am I going to get out of here? Hoppala. Ja, vielleicht was mit der Badewanne? Ja, da rührt sich sonst auch nix, gell? Jetzt machen wir mal so. Das wollte ich nicht. Ganz. Jetzt wieder um mich. Aber kann ich This house is no more than a ruin. Ich hab nicht mehrere Interaktionsmöglichkeiten. Vier Stück. Dann Bild drüber, Wasserblase nach unten, dann Bild rüber. Das versteh ich nicht ganz. Wasserblase nach unten. I feel that there is something weird here. Na. Badewanne kann ich auch nix anstellen. Vorhin noch ein bissel Lex blöde Idee. Was, wenn du das kleine Beutel runnerwirfst und wenn sie noch umgeht zum Aufhören, haust du das große Beutel auf den Bölle? Was für ein großes Beutel? Ach, du meinst, wenn sie umgeht, dass ich sie mit dem Ding dann erschlag? Ja. Bleibt das jetzt da so hängen, oder? Kann ich mit ihr eigentlich irgendwas tun? Ich suche nur nach der Möglichkeit, was man tut, währenddessen sie hingeht. Aber die einzige Interaktion ist wirklich das Beutel. I look way too pale on this picture. Und viel zu blass schaut's aus. Ne. Warum hängt sie das Beutel da hin? Dreh mal im Bad den Wasserhahn auf und schieb dann gleich das Wasser im Rohr weiter. Können wir probieren. Maybe it's the decoration that's off. Ne? Ich tu es mal ganz viere dran. Vielleicht drückt es dann durch. Ne, auch nicht. Was ist das? Das, ne? Mal ganz oben. Passiert dann damit irgendwas? Nö, dann mal in die Mitte. Passiert da noch irgendwas? Passiert überhaupt irgendwas, wenn man das tut? Nicht wirklich. Nicht wirklich. Die Decke bläht's auf, wenn du am Wasser andrehst, dann kannst du durchschieben. Die Ecke bläht. Ach so, meinst. Ah, ja, so schon eher. Das war aber eigentlich ziemlich einfach zum Sehen gewesen. Hab ich nicht gesehen. Hab ich nicht gesehen. So. Was kommt jetzt da raus? Schlüssel. Okay. Warte mal. Der gehört doch da rein. Garantiert doch. Something feels off. But what? Ha! Sag ich doch! Sprengi! Bester Mann. Paar anderen, ja, ich les schon. So. Oh! Not so bad after all. Thankfully, Miss Files won't see me like this. Das mit der aufblaten Ecken, das hab ich, nein, das hat mein Sherlock-Hirn nicht kombiniert. Oh Gott, wo haben wir jetzt? Alpha 0, Alpha 04! Kann man jetzt da noch irgendwas tun? Nicht so wirklich, gell? Jetzt sind sie zu zweit da. Passiert irgendwie mehr, wenn man... Wir machen Fortschritte. Hey, langsam nähert sich das Klarkörnchen. I have played a video game before. Ja, ich auch, Sprengi. Das hat mir bis jetzt auch noch nicht so viel geholfen. Watson, can you hear me? So, was tun wir da herunten? Of course he doesn't. Da noch einmal. Ist da eigentlich das Dirl drüber? Nicht wirklich, gell? Jetzt ist ein anderer Weg zurück. Jetzt kannst du sie bestimmt erschlagen. Hu, Birger, schon mal auf die Uhr geschaut? Ach, geh, komm. Ach, geh, komm, es kann doch nicht schon wieder 5 vor 10 sein! This sickly complexion could use a bit of colour. Misa, danke für den Resub. Kuss auf die Nuss. Danke für die Erinnerung. Das mag ich jetzt aber trotzdem noch schnell sehen. Was passiert jetzt? Was passiert jetzt, wenn sie sich aufklappt? Passiert was anderes? Es war kurz Katz, das war vorher normal nicht. Kannst du Äftlein Watson zum Keller bringen? Ah, gute Idee. Die Frage ist, wie. Es gibt hier sonst nix zum Interagieren. Nichts. Ich komm auch da nimmer aus der Tür außer. Das geht nimmer. Ja, sie geht anders zurück. Nicht wirklich, oder? This painting could use some nice fiery hair. Hau ein Bier noch. Ne. Die geht da schon vorbei. Da fehlt nix. Lass ma doch das einmal schief. Ah, sonst gibt's nix. Kommt jetzt vielleicht Wasser aus der Leitung, nachdem kein Schlüssel mehr drinsteckt? Okay, wie lösen wir den Schäberer aus, dass es... How am I going to get out of here? Sprit. Oh. Ich glaube, es hat jetzt nichts mit dem Schlüssel zum tun, aber das war die Lösung. Ha! Progress! Betreten wir mir schon wieder Keller zurückkehren? Wenn der, ach, so ganz in etwa, ganz grob schaut, ich weiß nicht mehr, wie man's nennt. Das ist auch schon wieder 3 Jahre her. Fucking, wie heißt's denn? Wimp hab ich vor 3 Jahren um diese Zeit grad gemacht. So schaut in Unreal Engine 5 das Programmieren a bissel aus, wenn ma, ich weiß net, wie ma das nennt, dieses optische Kastelprogrammieren da. Wenn Detektiv ist gleich Holmes. Warnung, Bedingung nicht erfüllt. Was passiert, wenn ich das tu? Okay, gehn ma runner. Wert festlegen, Name, Zugriff, falsch. Wahr, falsch. What? Stelle ma das mal auf True. Dann gehst zurück. Ereignis, wenn Timer größer 0, Warnung, Bedingung nicht erfüllt. Wenn Name, Zugriff ist gleich wahr. Den hamma grad auf wahr gestellt. Detektiv, Wert festlegen, Detektiv. Poirot, Marple, Columbo, Drew, Layton, Holmes. Wenn Name, Zugriff, jetzt pass auf, was? Der Name, Zugriff muss S. Holmes sein. Dann gehn ma da weiter. Wie geil ist das? Wer denkt sich sowas aus? Ich flipp aus mit diesen Entwicklern. Das ist die ideenreichste Kacke, die ich seit There Is No Game gesehen hab. Und bei There Is No Game von vor 3 Wochen hab ich 10 Jahr vorher, 20 Jahr vorher sowas nimmer gesehen. Timer festlegen als. Oh, ne, das ist der Timer, der lauft sogar zurück, also schaust da. So, hier Timer. Holmes. Oh shit, das war falsch. Na, da lang, da lang, da lang, da lang. Szenenwinkel festlegen. Was? Was, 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 was? Jetzt hat sich jetzt der Raum dra. Astonishing. Alter, wie gut. Keine Ahnung. 12 von 10. 12 von 10. Wer sich das ausdenkt hat, ist ein Genie. Der ist ein kreatives Monster. Alpha 06 hamma schon. Jetzt hamma bei 1.0. Das war die 360-Grad-Wende. Die gute alte, ja. So, hamma jetzt da herin noch irgendwas? Nö. We should get a breath of fresh air, my dear friend. Weltklasse, ganz ehrlich. Good idea, Holmes. We might find something unusual outside. Was denn, jetzt bin ich immer noch allein da drin? Das hat sich aufgemacht. Geh ma außi. Nothing unusual, unfortunately. You can't be serious, Sherlock. We're flying! You're just saying this because the clouds are so low. It means it's about to rain, Watson. Look down, please. Fine, fine. Indeed, it would seem we've been overly elevated. To be expected, considering the defects I've witnessed in the basement. Bring das Anwesen wieder zurück auf den Boden. Oh, da hamma ihn wieder. Pass auf, dann schauen ma gleich mal da. Schießen ma erstmal ihm ins Gesicht, ehrlich gesagt. Careful, Sherlock. What was that? What was that? Okay, schießen ma auf Klo. Ja. What a strange bell. Too modern for my taste. Okay, man kann ihn da kurz umlocken. Was hamma da? Einen, was ist das, ein Tomaten- oder ein Kürbis? So, schießen ma mal drauf. Na. Was soll ich mit dem Kürbis, oder was ist denn? Ich kann's nicht erkennen vor lauter. Are you the one ringing the bell, Watson? I'm a bit far for that, Sherlock. Natürlich wächst dann wieder eine nach, ist ja klar. So, warte mal. Wo müssen wir das Ding hinschießen? Wo müssen wir's hin? Schießen wir's ihm einmal ins Gesicht. Careful not to slip, Holmes. Ist einfach eine Kürbiskanone. So, dann drehen wir den wieder um. Machen wir so. Wir müssen. Ich weiß auch nicht. Die bimmelt jetzt anders. Stop playing with this cord. I told you I'm too far for that. Müssen wir's am Watson ins Gesicht schießen? Ins Haus hätt ich tippt. Ins Haus hätt ich tippt. Probieren wir's nochmal ins Haus. Watson, you're getting on my nerves. You're getting on my nerves. Ja, aber da, ich seh ja das Ziel. Das hab ich vorher auch probiert, dann hab ich da an die Tür geschossen. Das ist Haarfarb fürs Porträt, Herr Geilbuffet. Sehr schön kombiniert. Wie bringen wir das da rein? Ich schieß jetzt mal am Watson drauf, weil auf die kann ich nicht schießen. I'll go and check out the bell every time, Watson. What did I just step in? Hab das Gefühl, man müsst noch irgendwas tun. Oder ich ziel net richtig. Sag mir jetzt fix, was is denn die Zeit schon wieder hier? Ja, Müli, es geht mir genau, jetzt is 10 und keiner weiß warum. Aber das findt ma noch schnell raus. Jetzt gehn ma mal rein. Vielleicht kann ma. Hilft mir das irgendwas? Was is denn, wenn ma's zweimal tun? Haben wir noch nicht gehabt. Ghost. Sonst kann ma nix machen. Wo werden wir das Ding hinschießen müssen? Wo werden wir das Ding hinschießen müssen? Schießen wir nochmal her, keine Ahnung. What a strange bell. Too modern for my taste. Ne? Gegen die Klingel oder das Fenster scheißen. Fenster können wir mal noch probieren. Na, da komm ich nicht hin. Ich komm bloß so weit und so weit, mehr geht nicht. Ne? Ich wollt einfach mal ausprobieren, was passiert, wenn ich. Ich schieß jetzt mal drunter. Schießen wir mal drunter. Na. Vielleicht musst erst das Haus auf den Boden bringen, bevor du durch die Tür schießen kannst. Das denk ich mir nämlich auch, aber ich kann sonst nix da. Gut, wir können uns die anderen Räume mal anschauen. Wir haben ja einiges mehr oder weniger freigeschaltet, aber da is ein Loch. Da kommt man aber auch nicht mehr raus. Hat sich da herin was. Man kann da nämlich immer noch mit dem. Na? Na? Man kann da noch interagieren damit, aber das hilft keinem weiter. Kann man irgendwie ein Fenster aufmachen? Hach einmal die Alte um. Hach einmal die Alte um. So, das heißt, hau einmal die Alte um. Ich glaub, man kann die Alte nicht umhauen. So, die geht vorbei. Die geht da außen rundum. Und das wird wahrscheinlich benötigt werden für später irgendwann, dass man sie von dieser Patrouille da wegkriegt. Vielleicht Wasser im Keller aufdrehen, damit das Haus schwerer wird. Das ist grundlegend eine gute Idee. Ich kann aber im Keller nirgendswo interagieren. Da gibt's gar keine Interaktionsmöglichkeit mehr. Bei dem Ding nicht, bei dem Ding nicht. Aber sie geht direkt drunter vorbei, wenn's Beutel oben hängt. Where's my beautiful coiffeur? Auch nicht wirklich. What in the... Beim Zurückgehen. There! Happy? My foundation is ruined now! Ah, geh, hau ab! Haben wir ihr jetzt das Ding ins Fotzen gehaut und ihr Schminke pickt jetzt einfach. Ah, geh weiter! Ah, geh weiter! Ach, geh! Okay. Ja gut, es ist ein kleiner Progress, aber wir müssen irgendwie immer noch da damit weiterkommen. Did you just sneeze, Watson? I almost fell. Kili, Chat 1-0 Birger. Hallo, ich hab, glaub ich, schon 28 Rätsel selber gelöst. Wenn, dann steht's 2 zu 28. Vielleicht rutscht der Sherlock auf dem Kürbisbatz aus, wenn's der ihm abschießt. Ah. Ah. Na, warte mal, ich glaub, wir müssen die Letten irgendwie da herbringen. Das ist gar kein, haben wir das vorher nicht gerade mal kurz irgendwie zusammen gehabt? Na, die, weiß ich nicht. Schieß einfach am Türstock hin. Am Türstock hinschießen. Aber erst wenn, was wird denn frei? Warte mal. Wo können wir hinschießen? Er zielt halt nicht, das Ziel bleibt nicht hängen am Türstock. Weißt schon? Wart, wie ich mein, wart, wie ich mein. Aber ich schieß jetzt einfach noch einmal, was weiß ich. I'm a bit far for that, Sherlock. What What is this slimy texture? No idea, but it looks slippery. Stop playing with this cord. I told you I'm too far for that. What did I just step in? It brings good luck, Holmes. And you fell. Who could have known? What I know is that you pushed me, Watson. I swear I didn't, Holmes. Come on now. Would you be so kind as to find something to help me up? Jetzt hammer das nächste Problem. This bell's cord will do. So denn? It won't come off. Ja, ich helf dir. I'm waiting, Watson. Just a second. Jetzt hammer noch weiter oben. Ja, toll! Ah, I think I brushed the cord with my fingers. Wait, Holmes. Things didn't go as planned. I have to get back up. No, you have to get me back up. Oh. I got it, Watson. No, wait! That's my foot! I don't feel like I'm going up. That's my leg, Holmes. You're choking me, Sherlock. I'm suffocating. Es is so Weltklasse gut. Mission accomplished, Holmes. You truly have no upper body strength, Watson. My feet didn't even leave the ground. Consequently, as I cannot go up to you, I would rather go back to the hall. Wie bodenständig das Haus jetzt ist. Herr Kanimanika, da wart's schon lang drauf, den zum Schreiben. Wo hammer jetzt? Version 0.8. Und jetzt schießt mer den scheiß Kürbis da rein. Niemand im Weg. You can tell she's not a real girl. Okay, jetzt is die. Okay, die bleibt kurz. Jetzt pass auf. So kann man's wieder wegwischen. Okay. So. Wieso bleibt die kurz so? Passiert da irgendwas? Na? Was für Herr Kanimanika? Also bitte. Also was für Herr? Das is schon für Frau Kanimanika. Woher soll ich das wissen? Sag mal! Ich frag mich ja schon immer, welche Frau schaut freiwillig länger wie 5 Minuten an, was ich tue? Vielleicht aufs Fenster mit dem Kürbis? Oh ja. Ja! Wie kriegen wir den jetzt? Ah ja. And it's gone. This painting could use some nice fiery hair. Mr. Holmes, what does your TV-tron say now? Alpha 1.0. Looks like we've succeeded, Miss Files. How delightful. Miss Files, Alter. Halt doch dei Ma. Es is von vorn bis hinten. I think this came from outside, Holmes. Mein Mann hat mich vor 2 oder 3 Jahren mal gezwungen zum Ansehen. Sagst, dein Mann is ein Guter. Der Mann hat Ahnung. Dr. Watson? Mr. Holmes? Hold on, just to be sure, have you met me before? That we did, Mr. Emmett the Thief. You left with my Sherlockomotive. But how did you follow me? No matter, I don't have time to chat. You must be Emma. Indeed I am. This way, please. It's very important. What? Would you let me go? Miss Files. He's nicking my ride. Again. Don't worry, Emma. It'll just be a quick little correction. And we're off! I'm coming, Miss Files! I'm coming, my beloved Sherlockomotive! Sherlockomotive! You! And you! You shouldn't have followed us! It's dangerous! Oh, Dr. Watson, come save me, please! I'm coming, Miss Files. I'll save you. I'm coming, Miss Files. Hilf Dr. Watson, Emma zu erreichen. Ja, schleidert ma ummi, oder? So. Ah! Ne? Au! Ja. So. Wieso kann ich in eam fotzen noch? Who are you? My name is Emmett. Emmett Placeholder. Where are you taking me, Mr. Placeholder? Oh, was ist das da? Was sagt die Hand? I'm terribly sorry for the inconvenience this may cause you, Emma. Still, I must take you a bit further than anticipated. Ach so. And you can call me Emmett. Okay, auffi, ummi. You're quite cumbersome, Sherlock. Owwe, da hi, eam da hi, wieder auffi, wieder auffi. Es is selbst so kleine Sachen. Is so nett gemacht einfach. How do you stop this damn thing? Don't touch this, you fool! You're going to disrupt the space-time continuum! Back to 8 Bits! Geil! Unsere Freunde wurden in die Leere geschleudert. Die junge Dame verfällt in Panik und braucht den Doktor an ihrer Seite. Sherlock windet sich rechts neben dem Gefährten, während Watson alleine in der Luft schwebt. Emmett wirbelt links neben dem Gefährt umher. Unsere Freunde wurden in die Leere geschleudert. Die junge Dame verfällt in Panik und braucht den Doktor an ihrer Seite. Warte, windet sich rechts neben dem Gefährt, während alleine in der Luft schwebt, wirbelt links neben dem. Da hat jemand einfach grad einmal schnell ein Text-Adventure neu erfunden. Sag ich's richtig? Allein im All. Lass Emma alleine in der verpixelten Raumzeit schweben. Ach so, ach, da muss man kombinieren. Emmett schnappt sich das Rad des Gefährts, während Sherlock alleine in der Luft schwebt. Nein, das haut nicht hin. Komm raus. Wirbelt links. Ah, nein, nein, nein. Okay, der Sherlock muss links wirbeln. So, dann können wir ihn wahrscheinlich da irgendwo attachen. Na, da unten. Warte mal, warte mal. Kann ich den Emmett auch wieder? Ach so. Jetzt warte mal. Ah, weg. Alter, es ist so genius, Alter. Der Doktor klettert ins Auto, was die junge Dame beruhigt. Jetzt sollte jemand alle wieder zurück ins Gefährt bringen. Emmett klammert sich an die Motorhaube. Währenddessen versucht Sherlock, den Tipitron einzufangen. Sherlock, Tipitron? Na? Einzufangen, während der Doktor seine Hand ausstreckt. Doktor Hand ausstreckt. Na, da haben wir jetzt einen Tipitron. Tipitron, Tipitron, Tipitron. Emmett klammert sich an die Motor, aber jetzt tun wir mal den Sherlock oben. An Emmett tun wir da umme. Währenddessen versucht Emmett, den Tipitron einzufangen. Ja. Okay. Schnappt sich den Tipitron. Emmett wieder zurück zur Motorhaube. Oh nein, das geht nicht. Das geht nicht. Wieso geht das nicht? Hallo? Na. Aber, ja. Okay, Sherlock klammert sich an die Motorhaube. Aufi. Jetzt ist da auf einmal Sherlock klammert sich an die Motorhaube. Diese öffnet sich und gibt ein Werkzeug frei. Was soll ich mit Werkzeug? Nach unten? Sherlock klammert sich an die Motorhaube. Okay, das. Der Markus schreibt, du stellst dich so blöd an, dass sich mein Nachbar beschwert, ich sollte meinen Rechner nicht so anschreien. Sag deinem Nachbarn, er soll sich bitte. Nein, sag's lieber nicht, weil sonst wer ich eigesperrt. Werkzeug. Was kann ich mit Werkzeug? Tipitron, Emmett schnappt. Emmett schnappt sich ein Werkzeug. Sherlock klammert sich an die Motorhaube. Den Weckert. Was passiert, wenn ich einen Tipitron an die Motorhaube tue? Das geht nicht. Emmett klammert sich an die Motorhaube. Sherlock schnappt sich Objekt, während der Doktor seine Hand ausstreckt. Okay. Der Doktor kann seinen Freund zurück an Bord bringen. What was that? No idea. It felt like I was static. And now I'm the one Und jetzt sitze ich am Steuer von diesem Ding. Dr. Watson, I can't drive! Was ist da grad passiert? Well, then don't let her. She's going to ruin my Sherlockomotive. The Tipitron! It's floating in the void! We must get it back, or we're doomed! Schnapp dir den Tipitron! How? Take it easy on the wheel, or you'll throw me overboard. I'm holding on. Okay, wir haben zwei Objekte, wo wir was tun können. You're a terrible driver, no doubt about it. When will you shut up, you prattling mop? Die Alte, die ausrast, ist auch gut. Okay, jetzt rast's aus. I didn't mean to say that, Mr. Holmes. Ah, okay, okay. Leave the wheel to a more competent person. Okay, wir müssen sie so lang stressen, bis sie ausrast. Und dann muss ich irgendwie zusammenkriegen. Da muss schnell gehen. If we get in an accident, we'll know who to blame. Ja, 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 ja. Ja. So, aushalten. Da oben. Fang's. Wenn's vorbeikommt, fang's! Ja! Yes, yes, yes! Ich weiß nicht. Give me the wheel. No, no! Schnapp dir den Tipitron nochmal. Alter, weißt du, wann ich das letzte Mal solche Spiele gespielt hab? Da war ich 4 oder so. Nur absolute Pro-Gamer erkennen, was da los ist. Kann ich den? Ich check mal, was soll das? Okay, da han lauter Nuller. Da han lauter Einser. Das Fahrzeug san mir. Ah, und das ist ein Stor, der auf uns zufährt anscheinend. Game B. Ich weiß nicht, was Game B Unterschied ist. Da fährt der Einser da um. Okay, da hab ich mehr Zeit auf derer Seite. Ah, da haben wir noch was. Was soll mir das weiterhelfen? Ja, wie soll denn das gehen? Mach Game A. Was hilft mir das weiter? Also egal, ob ich ein Nuller oder ein Einser fang. Was tut denn der Alarm? Hä? Kemmen do Unsichtbare, seh ich des richtig? Ich muss halt ausweiche, falls man's noch net so ganz verstanden hat, ich muss dene Dinger ausweiche, aber jetzt kemmen dann gleich zwo gleichzeitig und ich weiß net, was ich tun muss. Wie bringt man dann am Schluss die zwo gleichzeitigen weckert? Mit dem Alarm, Glocken. Was soll denn da tun? Kannst du nicht das Fahrzeug links schmeißen? Absolut keine Ahnung. Ja, was, und bei Game A geht der Progress nicht weiter. Also da fahren wir nicht da durch. Und ich schätze mal, dass die Linie, also das Symbol bis ganz da oben muss. Na, Timing is auch nicht, weil die zwei Dinger absolut gleichzeitig runnerkommen. Man kann die Alarme durchschalten. Ah. Schau mal. Und dann fliegen die Zahlen weg. So, Game Mode B. Wir bleiben da. Weg. Ah, ja, jetzt hab ich nicht aufgepasst. Fuck. Nochmal. Genau, so lassen wir's jetzt. Und wenn die zwei gleichzeitig kommen, dann aktivieren wir die Glocken in der Hoffnung, es fallen die Buchstaben weg. Schau mal. Ja. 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 Komm, gib ihm! Komm mal da, ja! Fucking finally! You should let me drive. We just went past our destination, Mr. Holmes. Mr. Holmes! We have to go back. Weil, um Gottes Willen, hoffentlich hat das Spiel 15 Kapitel. Um Gottes Willen, bitte hat dieses Spiel 15 Kapitel. Das war die falsche Ausfahrt. Reise ein bisschen zu weit in die Vergangenheit. Haben wir Achievement kassiert. Haben wir jetzt in der 1.0, in der Pro. Oh, Proto. Jetzt haben wir einen Prototypen. Ich glaub, die wenigsten da herin wissen, wie ein Prototyp von einem Spiel ausschaut. Watson? Miss Files? Mr. Placeholder? Where is everyone? And finally, there is a game. This place is strangely familiar. Das is schon Kapitel. Wann war Kapitel 3? Proto Erectus. Waffling on. I need to recover my Sherlockomotive. Gebrabbelt. Brauchen wir schon wieder das Sherlockomotive. And Watson, incidentally. Timmy Boy gleich. Finde den Schlüssel und öffne die Tür. Meine Damen und Herren, wir haben hier ein dermaßen grandioses Indie-Game, wie mer's wirklich nur ganz selten kriegen. Das ist absolute Weltklasse. Lang nimmer so viel Spaß mit so einem Spiel gehabt. Wow, wow, ich ziehe meinen Hut vor diesen Entwicklern. Das ist schön umgesetzt, es ist schön zeitlos. Es strotzt vor noch mehr Ideen, glaub ich, als There Is No Game. Leck mir am Arsch, Alter. Leck mir am Arsch. Und das jetzt halt kurz vor 10:30 ist, meine Damen und Herren, es war mir ein Fest. Mehr gibt's da nicht dazu zu sagen, das ist eine glatte 10 von 10. Wow. Das wird auch nicht langweilig. Na, null! Mein Mann ist übrigens der mit dem Gockelmann-Tattoo, falls du dich noch an das erinnern kannst. Natürlich kann ich das. Ach, ja, ist jetzt lauter Neiische. Hat er's schon bereut oder nicht? Timmy Boy, servus, bin wieder da. Musste schnell zu meinem Onkel. Da ist das Häusl übergelaufen. Um Gottes Willen. Dann musst du zuglaufen lassen, das ist wirklich ein gutes Spiel. Timmy Boy, viel Spaß damit. So schlecht wie Monkey Island letzte Woche war, so geil war das jetzt. Herr Captain Chaos, da hast du absolut recht, mir hätte man sofort das spielen sollen. War ein Fehler, ich bin auch bloß ein Mensch, ich täusch mich auch mal, weiß, was eh was ist. Nein, der bereut das im Leben nicht. Ah, okay. Das ist wahrscheinlich auch der Grund. Was hast du denn gedacht, wart ihr schon verheiratet, wie er sich das machen hat lassen oder erst danach? Und jetzt möchte ich wissen, ob du das vorm Heiraten schon gesehen hast und gewusst hast oder ob du ihn deswegen geheiratet hast oder, ja. Häusl übergelaufen, ist der Onkel dabei draufgesessen. Sonntag, Ruhetag, bin jetzt auch da. Hau mich in die Nachhol-Squad, Dr. Pepper, Strawberries and Cream ist geil. Hab ich noch nicht gehabt. Hab ich noch nicht gehabt. Klingt aber irgendwie auch nicht so geil, muss ich sagen. Wenn der Dr. Pepper schon nach Kirsch schmeckt, Kirsch, Erdbeer, Cream. Ich hab einmal einen Vanilla Dr. Pepper probiert und da hab ich aa so das Gefühl, das schmeckt jetzt a bissel creamy, tut's aber net. Überhaupt net. Der Vanille Dr Pepper is furchtbar. Herr Schmidt Daniel, alte Kniescheibe, habe die Ehre, Birgermann. Wie Birgermann? Werd's net spielen, nur bei dir schauen, aber trotzdem für den Support im Sale mal kaufen. Das is natürlich a narrische Nummer, Jack. Das is a narrische Nummer. Aber sin mer doch amal froh, dass ich spiel, en Haufen zuschauen und das Ding Bekanntheit kriegt. Wer selber spielen will, der soll ja dann nimmer zuschauen. Das is das Allerwichtigste. Also solche Spiele machen halt keinen Sinn zuzuschauen und das dann zum Kaufen. Theoretisch bin ich da als Streamer a bissel kontraproduktiv für den Entwickler. Muss ma aa mal so ehrlich sein. Mit Sicherheit gibt's einige Leute, die sich das nach diesem Stream wahrscheinlich kaufen. Und wenn's bloß a Handvoll is, ich glaub da, wie soll ich sagen, Spiele kaufen, die man nie spielt, macht man doch ständig. Is wieder das Nächste. Ich glaub, in meiner Steam-Bibliothek sind 300 Spiele und 250 davon hab ich net länger, gar net gespielt oder 5 Minuten. Gut, Birgerbap besser. Nein, aa noch net. Da fehlt's ja wirklich himmelweit bis zum Birgerbap. Beziehungsweise es wird nicht passieren, außer durch Unfälle. So, jetzt muss ich da aber zumachen. So, hab ich irgendjemanden übersehen? Kili hab ich gesehen, Misa hab ich gesehen, Geibiffi nochmal merci, Herr Wulf nochmal merci, Müli nochmal Wulf merci, a Hamburger, oh, da hab ich dich net gesehen. Den hab ich net gesehen, merci für den Euro 50, ich hoff, du bist noch da. Fridolin hab ich gesehen, Wulfric hab ich gesehen, Geibiffi hab ich nochmal zweimal gesehen, merci Dummsuffseft, merci für den Fünfer. Ich feier's, weil ein Kumpel vorm Spiel gesagt hat, es wird ein Sim, da haben wir uns kurz beschwert über die WM-Zustände und die wichsen sich einen darauf, dass die ein Tor gegen Deutschland geschafft haben. Ja, da können sie sich schon einen wichsen drauf. Warum bleibt die ganze Zeit mein Chat stehen, zefix? Was ich mich frag, is, warum in meinem YouTube-Chat immer alles auf Koreanisch übersetzt wird. Und wenn irgendjemand schreibt Dere, dann schreibt, was wird's übersetzt? Was steht eh alles da? Da, der Timmy Boy hat geschrieben, na, leider net. Weißt, was mir die Übersetzung anzeigt? Irgendeine koreanische Kacke, ich hab's im Internet gefunden. Birger ist gleich Bonuspap. Also von meiner Seite hat das Spiel jetzt schon locker 8 von 10. Wie viel hat denn das gekostet? En 20er kostet's grad. 20 Euro kostet's grad. Und wir haben von den Achievements freigeschaltet 8 von 46, also 17 %. Hoffentlich hat das Teil 15 Kapitel. Ich sag's, wie's is, es kann die ganze Zeit so hingehen. Grauen Bertig schreibt: Bierlex, hast du eine neue Tastatur? Nein, noch nicht. Übrigens, sorry, dass ich da vorher so reingefahren bin, ich wollt bloß mit Nachdruck, es hat eigentlich gar nicht so dir gegolten, sondern alle anderen, die zuhören. Aber du hast leider Gottes in dem Moment, was weiß ich. Aber da du noch da bist, hab ich das Gefühl, du hast das weggesteckt. Und du hast nichts mehr geschrieben. Press F für den Grauen Bertig. Ab in den Chat. Kim Jong-un schaut auch zu. Ja, der schaut immer zu. Ich glaub, dass der, ist der nicht, hat's da nicht einmal so, es gibt doch so a Weltkarten von oben, wo alle Steam-Accounts mit einem kleinen Punkterl, die grad eingeloggt sind, angezeigt werden. Und gibt's nicht einen Steam-Account, der mitten in Nordkorea ist? Da wird ja gemunkelt, dass das der Kim Jong-un ist, der ab und zu mal, weiß ich nicht, Counter-Strike spielt oder so. Ich hab jetzt die Lösung für das 4-Bit-Spiel. Ach, bist du da hängen geblieben in dem Textzeig, oder was? Da ist mein Hirn einfach stehen geblieben. Das ist, es hört nicht auf. Ich bin jetzt schon so begeistert, wenn's einfach so weitergeht, was die Ideen betrifft. Und dann kommt wieder so ein Ding mit dem Text-Adventure, wo du die Bausteine umbaust und unten sich das Beitel anpasst, wo du auch noch umeinander ziehen kannst. Ganz ehrlich, wer das konzipiert, wer sich das ausdenkt, weiß ich auch nicht, was ich sagen soll. Also, keine Ahnung, die 20 Euro bereue ich keine Sekunde nicht und so eins der schönsten Spiele, die wir seit langem gespielt haben. Ich freu mich schon aufs nächste Mal Rätsel lösen. Nebenbei, ich rauch dabei mein Pfeiferl. Geil, bei mir ist es auch bald so weit, dass ich mir ein Pfeiferl anschaff. Sag das, wie's ist. Ich sag das, wie's ist. Timmy Boy, das war Absicht, versteckter Phishing-Link. Und dann meinst du, dass die Leut im Stream auf dei Donation drucken. Ich bezweifle das. Mit so Textbausteinspielen haben wir mal angefangen. Das ist aber lang her. Da bin sogar ich zu jung, dass ich so Text-Adventures richtig gespielt hätt. Da bin sogar ich zu jung. Yoshimitsu schreibt, Spoiler, es gibt 10 Kapitel. Oh. Ja, zwei Streams wären's schon noch. Jetzt haben wir grad am Anfang von Kapitel 4. Wenn wir drei pro Stream schaffen, dann haben wir nächste Woche noch da, übernächste Woche noch da. Und dann hat's halt die perfekte Länge. Perfection. Bitte scheißt's im Dauertakt sich die Spiele aus. Alfarius, merci für 55 Monate. Grad gelesen, Ubi hat, stellt den Support für Assassin's Creed Shadows ein. Oh. Wie hat denn das nur passieren können? Alfarius, wie hat das nur passieren können? Was ich auch gehört hab und gelesen hab, das hat jetzt nix mit Ubisoft zum tun, aber mit der kleinen Schwester von Ubisoft, nämlich mit EA. Und zwar wird ab sofort in die EA-Spiele, hauptsächlich, ich hab's nur für FIFA gelesen, können jetzt andere Firmen Werbung kaufen in-game für FIFA. Das musst du dir mal vorstellen. Das musst du dir mal vorstellen. Du kannst offensichtlich dem 0815 Brotpott-FIFA-Spieler jede Scheiße verkaufen, die es gibt, und sie werden sie fressen. Und dafür noch Geld bezahlen. Es ist unglaublich, dass das erstens sei darf und zweitens immer noch funktioniert. Du kannst jetzt FIFA kaufen für Vollpreisgeld. Also, was kostet denn FIFA? Und nicht, dass ich jetzt einen Scheiß erzähle, nicht, dass da das Hauptspiel wieder billiger geworden ist. Wie heißt denn das mittlerweile eigentlich? Ich weiß, FIFA 22, EA Sports FC, das heißt jetzt FC einfach, FC 25, oder? Ist das das aktuelle? EA Sports, machen wir einfach mal EA Sports, warte mal, EA Sports. EA Sports FC 26. Ja, ist ein Vollpreistitel. Ist zwar grad runtergesetzt, okay, gut, aber theoretisch ist ja EA Sports FC 26 schon wieder alt. Müsste da nicht eigentlich jetzt 27 dann kommen nach der Saison? Schauen wir mal, es ist, oh. Kostet Quante. World's Game Edition. Es ist ein Vollpreistitel, wenn er grad nicht runtergesetzt ist. Der kostet 70 Euro, die Premium Edition kostet 90 Euro. Dann gibt's in FIFA, gibt's mit dem Pro Team die Karten zum Kaufen, wo du 1000, 2000, 5000, 10.000 Euro ausgeben kannst. Das ist halt ohne Übertreibung. Es gibt Leute, die tun das. Dann kriegst du dann Karten, also Boxen, dann kriegst du die Spieler und wenn du einen super krassen hast, dann hast du da dein Traumteam beieinander und kannst halt spielen. Okay, so viel zu Pay to Win. Und jetzt, weil das noch nicht gelangt, jetzt kommt noch, dass externe Firmen in FIFA, im Game, Werbung schalten dürfen. Ich bin wirklich gespannt, wie sich das darstellt. Du gehst ins Menü, möchtest was tun, kommt erst mal ein Werbetrailer oder so. Wenn das passiert, Alter, ich hoff, dass die Firma so zugrunde geht. Die sollen alle arbeitslos werden, die sollen nie wieder einen Fuß in die Spielebranche setzen. Ubisoft, raus, eBay sag ich schon, EA, raus. Wer macht noch so komische Sachen? Wer ist da noch so bekannt dafür, so komische Dinge zu tun? Blizzard mittlerweile auch so ein bissel, kann auch gehen, raus mit dir. Du, Blizzard wird auch nie wieder irgendein Spiel bringen, das irgendwie gut ist. Ich glaub eher Bandenwerbung und Nisse, das glaub ich eben nicht, weil Bandenwerbung, die ist so, das interessiert keinen, sind wir uns ehrlich. Bandenwerbung läuft ja schon immer in den Spiele. Zwar jetzt keine gezielte und keine reale, aber passt da irgendjemand auf? Ich mein, ein Unternehmer ist ja nicht behindert und sagt, ja, da schalten wir Werbung auf der Bande in einem FIFA-Spiel, die keiner anschaut. Also, ich kann mir nicht vorstellen, dass irgendjemand so dumm ist. Unterm Spiel gibt's dann eine Trinkpause mit 30 Sekunden Werbung. Alfarius made my fucking day. Es ist halt so geil. Kann sich noch jemand dran erinnern? 2022 war, glaub ich, die WM in Katar, glaub ich, oder? 22, ja, oder? War WM in Katar? Ja, EM wird's nicht gewesen sein. War die WM in Katar. Und da haben wir uns schon dermaßen aufgeregt, was die, das geht's nur ums Geld, die Zuschauer sind in die Stadien gezahlt, weil keiner freiwillig in diese Scheißländer fliegt. Und ich wieder offensichtlich der Einzige bin, der sagt, was er sich denkt. Und, und, und. So. Katar ist ja, wie soll ich sagen, bekanntermaßen irgendwo mitten in der fucking Wüste, okay? Da hat's, ich war ja selber vor 2 Jahren mit dem Flash um diese Zeit, ja, nicht ganz, in 2 Wochen vor 2 Jahren, waren wir in Ägypten. Es war das erste Mal, dass ich so weit von zu Hause, ich war noch nie vorher weiter weg von zu Hause. Außer Teneriffa ist weiter weg, das weiß ich jetzt nicht. In beide fliegst du 4, 5 Stunden. Egal. Und da hat es in der Sonne, ungelogen, 62 Grad Celsius. Okay, in der Sonne, wohlgemerkt. Nicht im Schatten. Im Schatten hat's 40. Egal. 62 Grad. Da bleibst du auf der Teerstraße mit deinen Schuhen kleben. Okay? Mit deinen Billo-Adiletten, die schmelzen am Boden fest. So viel dazu. Und jetzt stell dir mal vor, du musst da Fußball spielen. Ja? Sicherlich, die Stadien hochmodern, die haben klimatisiert, aber trotzdem. Da ist die verdammte, was weiß ich nicht, ist dort Sahara, ist Sahara woanders, weiß ich nicht, ist wahrscheinlich wieder peinlich, aber egal. Da ist die Wüstensonne, die brennt ins Stadion. Da kannst du umeinander klimatisieren, was du möchtest, Leut sterben einfach. Hat's da zufällig eine Trinkpause gegeben? Ich kann mich nicht dran erinnern. Aber jetzt, wo wir die WM aufblasen, dass nochmal 12 Affenmannschaften in irgendwelche Affenländer, die kein Mensch nicht auf der Landkarte deuten kann, kommen, brauchen wir eine Trinkpause. Und in dieser Trinkpause, ja, schalt einmal Werbung, schalt einmal, ohne Scheiß, es ist so eine geistesgestörte Geldscheiße worden, dass nur noch lächerlich ist. Das ist nur noch peinlich und nur noch lächerlich. Es geht nämlich um alles, bloß nicht um den Sport. Und das ist so traurig, weil der Sport eigentlich, wie soll ich sagen, der Sport eigentlich sowas wie Musik, so eine universelle Sprache ist. Sie miteinander zu messen mit fairen Regeln, da wo nicht beschissen wird, et cetera, um zum Schauen, ist der Ami der beste Fußballer, ist der Deutsche der beste Fußballer, die ganze Welt kommt irgendwie zusammen. Und was macht man? Wir machen nur eine Geldscheiße draus. Und wie immer macht das Geld alles kaputt, egal was es anfasst. Es ist immer das Gleiche. Kein Mensch hat irgendein Problem damit, dass da Geld damit verdient wird, ja? Niemand hat da ein Problem damit und noch nie gehabt. Aber so mit aller Gewalt. Ich kotze. Ich kotze. Herr Flipnase oder welcher hat besser eingekauft? Die Spieler. Das stimmt in der WM nicht, weil in der WM kannst du dir keine Spiele kaufen. Deswegen war das der letzte Funke Fußball, der mich noch interessiert. Aber jetzt halt ganz ehrlich. Das ist nur noch lächerlich. Natürlich schau ich mir die Deutschland-Spiele an, weil's halt irgendwie drin ist, seit ich ein kleines Kind bin. WM anschauen ist einfach schön und ich freu mich natürlich auch, wenn wir gewinnen. Aber die ganze Veranstaltung ist eine so eine Drecksscheiße. Tut mir leid, das ist nur noch peinlich. Und wer das feiert und freiwillig da umifliegt, habt ihr schon mal Ticketpreise angeschaut, was so Tickets, also Spieletickets kosten? Habt ihr euch das schon mal angeschaut? Da muss ich jetzt, bevor ich jetzt einen Scheiß erzähl, muss ich jetzt schnell danach googeln. Ticketpreise WM 2026. So. Meine Frau ist just in diesem Moment, wahrscheinlich ist das Konzert, ja, ist wahrscheinlich noch nicht, aber wird noch eine Stunde dauern. Just in diesem Moment ist meine Frau in Minga in der Allianz Arena und schaut sich die Foo Fighters an. Ich glaub, die Karten für die zweite Stehzone, nicht die allererste, sondern die zweite, die hat 150 Euro gekostet, 160 Euro, irgend sowas. Für eine Band, die, ich sag einmal, auf Liedern 1,7 Milliarden Streams hat. Also die kennen, ein, zwei Leute auf dem Planeten kennen diese Band, ja. Ich glaub, da herin kennt auch jeder die Foo Fighters. Ob er jetzt Lieder kennt oder nicht, egal. Da steht sie grad. So, ich hab jetzt da einfach mal Ticketpreise, Richtwerte der FIFA. Das muss ich da noch dazu sagen. Was ich da jetzt vorlese, sind Richtwerte der FIFA. Die FIFA gibt es anscheinend vor, okay? So. Muss ich schnell runter scrollen. Das ist jetzt die erste Seite, die ich da find, okay? Gruppenspiele, Kategorie 1 bis 4. Ich weiß nicht, was Kategorien bedeuten. Ich war selber schon 1000 Jahre lang nicht mehr in einem Fußballstadion, aber egal. Gruppenspiele. 350 bis 900 Dollar. Sechzehntelfinale, 370 bis 600 Dollar. Warum das auf einmal billiger wird, das weiß ich nicht. Wahrscheinlich, weil man die Drecksländer, die wissen, dass sowieso nicht über Gruppenphase hinauskommt, ja, denen kannst du ein wenig Geld abnehmen. Es sind eh alles die ganzen arabischen Länder und so, die in ihrem Leben zweimal auf den Fußball draufgedroschen haben. Ja, die haben einen Haufen Geld, die sollen kommen, sollen ihnen die Affen beim Fußball zuschauen, sollen einen Ticketpreis zahlen. Achtelfinale, 600 bis 900 Dollar. Und jetzt wird's interessant. Viertelfinale, 1100 bis 1700 Dollar. Halbfinale, 2500 bis 2800 Dollar. Spiel um Platz 3 kostet offensichtlich bloß ein Tausender. Das interessiert alle, ehrlich gesagt, auch keinen. Und das Endspiel, 6700 Dollar. Bruder, wer 6.000, 7.000, ich sag jetzt einmal grob 6.000 Euro für Fußballkarten zahlt, die 6.000 Euro, die sollten in Eurostickel ausgegeben werden und das ganze Stadion, oder die soll einen Euro kriegen und soll die damit erwerfen. Gegenseitig. Sollen sie die erwerfen damit. Wer das tut, die, ja. Stell ich mich lieber auf Ganacker am Fußballplatz, das kostet mich gar nichts. Da krieg ich nur eine Wurstsemmel und einen Almdudler. Alter, geht's noch? Da geh ich 10 Johr jedes Johr uff Wacken. Zum Beispiel. Oder ich fahr mol dreimal volle Kanone in Urlaub, 2 Wochen. Wahnsinn, das zahl ich net mal für e VIP-Lounge. Also 6000 Euro, Alter. 6000 Euro für en Sitzplatz in einem, ja gut, es gibt keine Stehplatz. Oder gibt's Stehplatz in Stadien? In große Stadien, wohlgemerkt, gibt's in der Allianz Arena Stehplatz? Ich hab keine Ahnung. Is mir aber auch scheißegal. Und dann die Empörung, das Stadion war leer, mi, mi, mi. Ja. Also, es ist einfach nur noch traurig. Es ist einfach traurig, was aus dieser Veranstaltung geworden ist in kürzester Zeit. 6000 Euro, darfst dann noch mitspielen? Ja, da kannst du dann runnerbestellen zum Trainer. Weiß ich net, das ist der Sitz neben dem Trainer. Da sag ich für 6000 Euro, ja, wenn ich mich neben dem Trainer hie, ich muss aber zwar mein Maul halten, aber ich krieg so einen Festivalsessel neben dem Trainer und wo die ganzen Ersatzspieler stehen, dann tät ich sagen, so langsam 6000 Euro, okay. Da find ich sogar 6000 Euro sogar noch ein bissel wenig, um ehrlich zu sein. Aber für 10K ins WM-Finale, wenn meine Mannschaft drin ist und ich darf mich neben dem Trainer sitzen, muss aber mein Maul halten, dann tät ich sagen, ja, das kann ich noch verstehen. Irgendjemand, der so viel Geld hat, dass alles wurscht ist, hock dich hin. Portion Pommes 17 Euro, ja genau. Und dann kriegst du die abgefuckten Ami-Pommes, die so dünn sind wie. Na, und dafür ist er kurz und freies Flitzen inbegriffen. Ja, das, ja. Also, ich hätt natürlich auch noch gern drei Türsteher dabei, die mich net festhalten, wenn ich mir die Hosen ausziehe und übers Feld lauf. Mister DM! Noch schnell reinorgeln, ab in die Nachschau-Squad. Ich wünsche sehr viel Spaß im Nachschau-Squad. Das Spiel war grandios. Spiel ist grandios, sagen wir's so, haben wir noch nicht fertig. Der Zitzelsberger Sepp schreibt: Birger, ich geb's gleich auf, Fun Fact zur WM: Landkreis Passau ist 3,5 Mal größer als Curaçao. Also wenn sie das Land schimpfen, dann sag ich, dass der Landkreis Passau auch jetzt ein eigenes Land ist. Mich tät ja mal interessieren, wie unsere, ich sag jetzt mal, da kenn ich mich zu wenig aus mittlerweile, oder ich hab alles einfach vergessen. Was ist denn die nächste Liga nach der dritten? Also nach unten. Ist das Landesliga? Mich tät interessieren, wie so eine Landesliga oder eine Bayernliga, eine gute Mannschaft, die oben mitspielt, wie viel die gegen Curaçao spielen täten. Regionalliga ist das vor der dritten. Nehmen wir eine Regionalligamannschaft. Das tät mich interessieren, wie weit die gegen Curaçao kommen. Oder eb's noch weiter unten, Bayernliga oder irgend sowas. Das tät mich interessieren. Aber ich seh schon, ja gut, dass der stolze Löwe sich da auskennt, das war mir klar, aber natürlich schauen einige noch Fußball. Das ist ja auch in Ordnung. Soll ja jeder seinen Fußball schauen. Ich hab mich nur davon abgewandt, warum, hab ich, glaub ich, in den letzten 10 Minuten sehr deutlich gemacht. Schwabenritter Augsburg, was ist denn das? Diese 60er gegen Curaçao. Ja, mit 60 schaut's momentan nicht so gut aus. Schaut nicht so gut aus. Der Mister White schreibt: Fun Fact, am 27. Juni spielt Ägypten gegen Iran in Seattle. Am selben Tag ist der Pride Day. Ja. Das ist eine schöne, Mister White, danke dafür. Das ist ein schönes, das sollst du auf ein Schädel schreiben. Also jetzt nicht du, nicht persönlich nehmen, sondern ich tät das auch tun. Das sollten wir uns auf ein Schädel schreiben und drüber schreiben, das beschreibt den aktuellen Zustand der Welt am besten. Da spielt Ägypten gegen Iran in Seattle am fucking Pride Day. Punkt, PS, ihr heuchelnden Wort einfügen. Geil, Sepp. Teneriffa ist 3946 Kilometer weg von dir, Kairo in Ägypten 4300. Dann war ich wohl, wie sagt der Sam, noch eine Flugmeile weiter und ich bin so weit von zu Hause entfernt wie nie zuvor. Muss aber das Flugzeug auch kurz stehen bleiben, damit ich da drüber nachdenken kann und dann. Merci fürs Ausrecherchieren. Das heißt wirklich, dann war ich in Ägypten so weit fort von zu Hause wie noch nie zuvor. Natürlich hat man mal einen Traum. Natürlich würde man gern mal in die Malediven oder nach Bali oder irgend sowas, wo du wirklich den halben Planeten umfliegst. Aber es ist einmal eine Sache davon, es ist einmal eine Sache davon und überhaupt und sowieso. Vielleicht irgendwann einmal. Schauen wir mal. Schauen wir mal. Lassen wir das mit der Regionalliga, der Schmerz sitzt noch zu tief. Kann ich nachvollziehen. Deswegen bin ich froh, dass ich mir so Fußball eigentlich nimmer anschaue. Wenn mich Fußball interessiert, und das tut's halt nicht, dann ist der Fußball bei mir weiß-blau. Aber mei, im Prinzip ist es mir auch wurscht irgendwo. Weil es nur noch um Kohle geht. Es geht nur noch um Kohle. Und Bundesliga ist so beschissen langweilig. Es ist so unterirdisch beschissen langweilig, dass ich kotzen könnte. Also, wer sich das noch anschaut, dem, das is halt einfach, man müsst das ja so machen, 18 Mannschaften und eine wird ignoriert. Der eigentliche Meister is Platz 2. In meiner Welt. Alles andere is stinklangweilig. Weil die anderen Mannschaften überhaupt nicht dazukommen, da jemals aufzuholen. Das is unmöglich, das dauert 100 Jahre. Is so, geht bloß noch ums Geld und das war's. Das is halt schade. Das gehört halt irgendwie deckelt oder keine Ahnung. Du kannst da nicht, wann hab ich mich das letzte Mal über Fußball lustig gemacht? 2018. Da, wo Leut wie der Neymar, der Spaghetti-Schädel, für 300 Millionen gehandelt wird, Alter. Hey, ein Spieler von Verein A nach B für 300 verkackte Millionen. Ja, spinnst denn du? Wie soll denn das a hochklassige deutsche Mannschaft, nehmen wir mal Dortmund oder was weiß ich, wo sollen denn die 300 Millionen herkriegen? Sag, wie soll denn das jemals gehen? Und Bayern, die jedes Jahr Meister werden zum 38. Mal hintereinander, jedes Mal in der Champions League spielen, jeden, wie heißt denn der andere Pokal, DFB-Pokal und was weiß ich was alles, die werden mit Geld zugeschissen. Wie sollst denn denen jemals nachkommen? Langweilig. Langweilig, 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 langweilig. Und es is schad drum. Und da kommt der Alfarius, und das kann ich nachvollziehen. Das hab ich nie verstanden, warum sich Leit Eishockey auf einmal so viel anschauen bei uns. Genau deswegen. Ja, darum geh ich eigentlich nur zum Eishockey, da läuft's aber auch nicht wirklich besser. Da kannst du erwarten, ich mein, money listens, okay? Alle schauen Herrenfußball, die ganze Kohle dahin. Eine Milliarde Menschen schaut Eishockey, deren sie jetzt nicht, noch nicht, dann geht die Kohle dahin, dann ist da genau das Gleiche. Was übrigens gleichzeitig der Grund ist, warum Frauen im Frauenfußball nicht einmal ein Bruchteil des Geldes verdienen wie Männer und sich da irgendwie furchtbar drüber aufregen. Dann sag ich, ja, dann müssen halt etwa zu eure Spiele kommen, ja, und sich das anschauen freiwillig. Aber das ist leider Gottes so, als tät ich em Kindergarten beim Fußballspielen zuschauen. Und das mein ich nicht bös, aber es ist halt nun mal so. Die Damen, da, wie viel haben's gespielt? Vor 2 Jahren haben wir da drüber geredet, oder vor 4, da wo irgendeine Damen-Nationalmannschaft gegen 15-jährige Buam 8:0 verlieren. Da wo ich gesagt hab, was soll das denn? Ich schau seit 2016 nimmer wirklich Fußball und seit 2020 überhaupt nimmer. Ich hab gewusst, dass das Jahr die WM is, aber erscht mal hab ich nicht gewusst, wo die is. Also ja, so sehr interessiert mich der Krampf. Ich hab's ehrlich gesagt auch nicht, ich hab gewusst in die USA, aber da hab ich mir gedacht, USA is ja eigentlich groß genug. Nein, da tun wir jetzt noch Mexiko und Kanada dazu. Das ist auch was, was ich nicht verstehe, aber gut. Die deutsche erste und zweite Liga interessiert mich schon lang nimmer, aber neben 60 gibt's für mich nur noch an LASK aus Linz, also Österreich, Bundesliga. Das ist auch wieder was ganz was anderes. Ja, ich kann hundertmal mehr nachvollziehen, dass die zweite Liga und die dritte Liga richtig, richtig, richtig interessant ist. Da geht's noch um was. Aufsteigen, absteigen. Da ist nicht einer drin, wenn er nicht 6:0 gewinnt, ja, dann war's langweilig. So. Frauenfußball ist aber stellenweise viel heftiger, was ich geadelt hab. Müli, was soll geadelt wirklich heißen? Gehört? Ja, gehört hab ich auch viel. Trotzdem schaut's keiner. Kann nicht so krass sein. Die Schweizer Frauenfußnationalmannschaft hat gegen U15 7:1 verloren. Genau die waren's. Stimmt. Da war doch die eine super toll todesgeschminkte, wo jeder, natürlich, ich mein, das ist offensichtlich, das ist die einfachste Angriffsfläche, hör dei Schminkerei auf, geh auf den Platz und spiel Fußball, du Rind. In der dritten Liga gewinnt eh jeder gegen jeden, bloß 60 halt nicht. Ja. Ja. Irgendwann muss mit dem wahren Münchner Fußballverein halt auch mal bergab gehen. Ja, man muss fallen zum Wiederaufstehen. Wann das passiert, weiß ich nicht, weil dieses Leiden, das schau ich mir schon seit 25 Jahren. Aber ja. Der Yoshimitsu schreibt: Fußball interessiert mich nicht mehr so stark seit Corona, wo die spielen durften und ich als Sportschütze nicht schießen durfte. Das ist auch eine Entscheidung, die ich nachvollziehen kann. Der Werner Werner schreibt, warum die WM in drei Staaten ist, weil dann die nächste WM nicht in Nordamerika sein kann. Nächste WM wird so draht, dass sie in Afrika oder Asien sein muss. Ich bin mir nicht sicher, aber ich hab heut beim Shortscrollen einmal ein bisschen umeinander da, da hab ich eine Ziehung gesehen. Ist das nicht schon bekannt, wo die WM 2030 ist? Ist die nicht in Spanien, Portugal, Marokko? Warte mal, WM 2030, wo? Ja, tatsächlich. Fußball-Weltmeisterschaft 2030. Marokko, Spanien, Portugal, Argentinien, Uruguay und Paraguay. Was? Die Fußball-Weltmeisterschaft 2030 findet in sechs Ländern Auf drei Kontinenten statt? Die drei Hauptgastgeber sind Spanien, Portugal, Marokko. Zusätzlich werden drei Eröffnungsspiele in Uruguay, Argentinien und Paraguay ausgetragen, um das 100-jährige Jubiläum der ersten Weltmeisterschaft von 19... Okay. Okay. Ja, okay. Okay, lass i durchgehn. Das is das 100-jährige Jubiläum, da kann man mal ein bissel umeinander pimmeln. Aber ich versteh ja schon nicht, dass das schon wieder auf drei Länder aufteilt wird. Was soll das denn? Das, wenn jetzt dauerhaft, wenn die ersten Gastgeberspiele in dene drei Länder, ich denk mal, Uruguay und Argentinien is halt einfach auf einem anderen Kontinent! Auf der anderen Seite vom Planeten! Aber ich muss aus einem Papierstrohhalm trinken, ja, dankschön! Und kann nimmer gescheit aus irgendeiner Flaschn saufen, weil mir der Stopsel in die Nas neisteckt. Und gleichzeitig schickt mir DPD, nachdem's eine von meinen 72 Dr Pepper Dosen kaputt gemacht haben, eine Schachtel, die so groß ist wie ich selber, und verpackt jede einzelne Dose in einem, ich lüge nicht, ich hab's schon weggeschmissen, sonst tät ich's jetzt herhalten, aber egal, in einem Quadratmeter Luftpolsterfolie. Jede Dose einzeln. Ich hab's ins Discord eipost. Und dann wird sich drüber beschwert, wenn normal denkende Leit irgendwann mal auf die Idee kommen und sagen: „Ich glaub, da stimmt was nicht. Ihr habt's nicht ganz dicht.“ Der Maul, du Nazi! Ja, komm. Hör mir auf! Hör mir auf! Heißt in 4 Wochen 100 Flüge über den Atlantik hin und her. Ja. DPD ist das Letzte, ehrlich, is er, wirklich. Mit denen hab ich sehr lang zusammengearbeitet, jetzt aus eigenem Dings. Furchtbar. DPD ist mit Abstand der fürchterlichste Lieferdienst, den wir haben. Ich seh schon, WM 2034 wird über sieben Kontinente und 30 Länder gespielt, weil Grund, mich tät's ehrlich nicht wundern, wenn die kommt. Tät mich auch nicht wundern, wenn man das dann, was müssen die jetzt auch in drei Länder sein? Jetzt ist 10 vor 11, Kinder, jetzt gehen wir ins Bett. Birger, ich hab das Ausschreibeverfahren gemeint. Du, aber, ach so, du hast jetzt nicht gemeint, die nächste WM oder die übernächste WM, sondern demnächst so. So die nächsten 8, 12, 16, 20 Jahre. Mir reicht schon, dass man uns klimatechnisch so am Sack geht und das Geld zieht, aber WM in USA, Mexiko und Kanada ist okay, wo zig Mannschaften nur mehr in der Gegend herumfliegen. Es geht ja nicht bloß um die Mannschaften, die da rumfliegen. Du musst einmal überlegen, wie dermaßen viel Fans dass da nachfliegen. Es geht ja nicht bloß um die Mannschaft, ist mir scheißegal. Das ist ein Kackflieger. Das ist ein Kackflieger, der da mal umeinander fliegt, das ist deren so und so. Aber natürlich ist die Moralkeule zu. Und ich sag jetzt einmal so, ich glaub, die deutsche Nationalmannschaft oder irgendeine Fußballmannschaft, die rennt nicht umeinander und wirbt für Klimaschutz. Da sag ich, fliegt's Flieger, genauso wie ich auch. Aber Leute, die mir vorschreiben, wie ich mich zu verhalten und zu konsumieren habe und auf was ich aufpassen soll, und dass ich für den Strom das Achtfache zahlen soll und für das noch und für das noch und für das noch und für das noch und gleichzeitig aber dreimal am Tag 100 Kilometer mit dem Flieger fliegen, da muss ich sagen, halt dei Fotzen, kriegst mein Grillhandschuh in Fotzen. Du Rind. Und 90 % hier drin haben ein oder zwei Personen deren Gesicht vor Augen, wenn ich das verzeih. Und ihr wisst genau, wen ich mein. So, jetzt gehen wir ins Bett. Jetzt langt's mir. Gut, fix ist die Woche für da herin zumindest schon wieder vorbei. Glaubst du es eh nicht? Meine Damen und Herren, ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit. Crushed in Time ist ein Weltklasse-Spiel. Der James Bond ist auch super. Nächste Woche machen wir genau das Gleiche wieder. Montag James Bond, Mittwoch spielen wir da weiter. Bis dahin wünsche ich Ihnen viel Spaß. Bedanke mich fürs Zugucken. Smashen Sie den Like-Button, das würde mich sehr, sehr, sehr stark freuen und ist wichtiger denn je, vor allem über den Sommer. Ich bedanke mich fürs Zugucken. Ich bedanke mich für die Resubs. Ich bedanke mich für die Donationen. Ich bedanke mich für Ihre Beteiligungen und Mitraden im Chat. Und ich hab's gar nicht so oft braucht heute. Ein paar Mal schon, ein paar Mal da, ein paar Stellen war ich lang hängen geblieben, aber weißt du, was es ist. Und jetzt schleichen wir uns. Morgen, meine Damen und Herren, empfehle ich Birgers professionelle Klimaschutzempfehlung. Ab morgen ziehen wir einfach keine Hosen mehr an. Weil ab morgen hat's anscheinend 35 Grad und wir verbrennen alle, wir haben alle tot. Okay? Ich hoff, keiner kriegt einen Kollaps übers Wochenende. Ich werd nochmal ein Festl feiern. Ich werd zum dritten Mal meinen Geburtstag feiern am Freitag. Und nochmal einmal ordentlich reinleuchten und dann ist Schluss für dieses Jahr. Außer wir fahren noch in Urlaub, das weiß ich nicht. Ja, geil, wie viel selbst Schluss jetzt. Du kommst in die letzten 10 Sekunden. Du Zeit schinden. Das kann er. Funktioniert seit 8 Jahren. Muss ich da lassen. Merci für deinen Euro. Und jetzt schreit Tim! Ich muss morgen ins Klinikum. Da wird entschieden, ob ich am Knie operiert werde oder nicht. Oh, Herr Timmy Boy, dann wünsche ich viel Glück Wie auch immer es aus, ich weiß ja net, was du wünschst, obst operiert wirst oder net. Ich glaub, keiner auf dem Planeten will operiert werden, aber wenn dei Gnier im Arsch is und e Operation hilft, dann wünsch ich viel Glück und eine gute Nachricht erstmal. Die gute Genesung kommt dann, wennst wirklich operiert wirst. Hauen Sie sich hinein. Mühle, Klimaanlag lauft schon. Meine steht neben em Schreibtisch. Ich hab's auch schon einergewackelt. Ich hab's nur noch net aufgebaut, aber das wird morgen, spätestens übermorgen passieren. Der Herr sprach: „Liebe deinen Nächsten ohne Hosen.“ Geil, schleich dich jetzt. Gute Besserung, Tim. Kuss auf die Nuss, Leit. Dankeschön. Schlaft's gut. Wir sehen uns nächste Woche. Vorab ein schönes Wochenende. Hashtag Schatrapse, Triple F für die Moderatoren in den Chat hinein. Schleicht's eich. Ha! Muss gelangen. Da, vielleicht hau ich mir mein Grillhandschuh selber in Pfotzen.